္ဂလာပါခင်ဗျာပါရှင် ဒီနေ့ကျင်းပပြုလုပ်တဲ့အခမ်းအနားကတော့မြန်မာနိုင်ငံဆေးပညာရှင်များအသင်းနဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားဖွားနဲ့မိရဲပညာရှင်များအသင်းတို့မှပူးပေါင်းကျင်းပတဲ့ Special CME on Navigating Hypertension and Pregnancy for Better Outcome အခမ်းအနားပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီနေ့အခမ်းအနားတွင် Chairperson များအဖြစ်ဆေးတက္ကသိုလ်မန္တလေးဆေးပညာဌာနပါမောက္ခဒေါက်တာခင်တန်းအေးနဲ့ဆေးတက္ကသိုလ်မန္တလေးသားဖွားနဲ့မိရဲပညာဌာနပါမောက္ခဌာနမှဒေါက်တာသွေးသွေးမြတ်တို့မှဆောင်ရွက်တော်မှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာစပီကာများအဖြစ်ပါမောက္ခဒေါက်တာမင်းစောဦးနဲ့ပါမောက္ခဒေါက်တာတင်ကြီးများတို့မှတင်ပြဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီနေ့အခမ်းအနားတွင်အခမ်းအနားမူအားဖြင့်ကျွန်တော် House Officer ကောင်းထက်ညီညီနဲ့ကျမ House Officer မဆုတင်စာလိုက်တို့မှစီစဉ်ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်ခမ်းနားမစတင်မီခမ်းနားစီစဉ်များကိုကြိုတင်ဖတ်ကြားတင်ပြပေးပါမယ်ရှင်အစီအစဉ်တစ်အခမ်းအနားဖွင့်လှစ်ကြောင်းကြေညာခြင်းအစီအစဉ်နဲ့ JDS Company Limited မှကြိုဆိုနှုတ်ခွန်းဆက်စကားပြောကြားခြင်းစီစဉ်3ပါမောက္ခဌာနမှဒေါက်တာအေးအေးချင်းမှမိတ်ဆက်စကားပြောကြားခြင်းအစီအစဉ်4ပါမောက္ခဒေါက်တာမင်းစောဦးမှ Navigating Hypertension in Pregnancy for Better Outcomes အကြောင်းကိုစစ်ပညာရှင်ရှုထောင့်မှတင်ပြဆွေးနွေးခြင်းအစီအစဉ်ကပါမောက္ခဌာနမှဒေါက်တာတင်းတင်းမြတ်မှမိတ်ဆက်စကားပြောကြားခြင်းအစီအစဉ်6ပါမောက္ခဒေါက်တာတင်ကြီးမြတ်မှ Navigating Hypertension in Pregnancy for Better Outcomes အကြောင်းကိုတာဖွာမီရဲ့ပညာရှင်ရှုထောင့်မှတင်ပြဆွေးနွေးခြင်းအစီအစဉ်9တက်ရောက်လာသူများမှသိရှိလိုသည့်များကိုမေးမြန်းခြင်းအစီအစဉ်10ပါမောက္ခဒေါက်တာဒေါက်ခင်တန်းအေးမှ Closing Remarks ပြောကြားခြင်းအစီအစဉ်ကို JDS Company Limited မှအမတ်တရားလက်ဆောင်ပစ္စည်းများပေးအပ်ခြင်းအစီအစဉ်10 Lucky Draw အစီအစဉ်7အခမ်းအနားပြီးမြောက်ကြောင်းကြေညာခြင်းတို့ပဲဖြစ်ပါရဲ့ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာအခုကအစီအစဉ်1အရာအခမ်းအနားစတင်ဖွင့်လှစ်ကြောင်းကြေညာအပ်ပါတယ်ရှင် According to Agenda 2, I would like to invite Mr. Surinder Sharma, Marketing Head from JDS Company Limited, to give welcome speech. Very good afternoon to all. Minglava. On behalf of JDS Company Limited, it gives me immense pleasure to welcome you all to today's CME, Navigating Hypertension in Pregnancy for Better Outcomes. Let me take this opportunity to introduce myself. My name is Surinder Sharma, and I'm working as a marketing head for JDS own brands. Today's CME is in collaboration between Internal Medicine Society and OG Society. As you all know, continuing medical education plays crucial role in advancing healthcare. It helps to keep the healthcare professional updated with the latest advancements in the medical field. So I would like to compliment Internal Medicine Society and OG Society to come together to organize this CME. On behalf of JDS, I would like to assure that at JDS we are committed, particularly Team Ethical 1. We are committed to supporting all the academic initiatives in this medical field. Today, we have eminent faculty members. Of course, we will miss Professor H.It and Professor Kintan Mia, but Professor Kintan is there, and of course, Professor Minzo U and Professor Tengi Mia, eminent faculty members. I welcome you all.
JDS, with your due permission, I would like to introduce about JDS. JDS is esteemed pharmaceutical importer, distributor, and marketer in Myanmar. This is, part of Capital Diamond Star Group. Capital Diamond Star Group, brief introduction. It was, established in 1960s as a small trading company. And today it is one of the prominent and respected business houses in Myanmar. It was selected as a global growth company by the World Economic Forum in April 2014. It has, more than 9,000 employees and 100 plus offices across Myanmar, based at headquarter based at Yangon. So there are, 6 business clusters mainly: automotive, financial services, healthcare, food, retail, and real estate. In automotive, we have Capital Automotive, we have Premier Automotive. Financial services, we have MCB Bank, and we have this microfinance company. We have life insurance in collaboration with the Tayo Japan. And in healthcare, of course, JDS. JDS, we do everything, starting from the registration, logistic, import, distribution, marketing, sales, everything. This is a one-stop solution for all pharmaceutical procedures. And food, we have a big brand in wheat flour. We are one of the big agri, exporters. We have big brands in consumer foods, bulk terminal. We have own, and in retail we have large format retail like Capital Hypermarket, Capital Supermarket. We have small format retail, Grab and Go. We have Bellington Pharmacy in Capital Supermarkets, and as standalone also. And real estate, we have Capital Development Limited company. And if I talk about the leading brands from CDSG, number of brands in Myanmar: Premier, instant coffee; this Armo, fertilizer brand; Diamond Star, it's a wheat flour; Grab and Go, Jaguar, Land Rover. So these are the leading brands in Myanmar. And now, brief introduction about JDS. JDS, as I told you, is a pharmaceutical arm of Capital Diamond Star Group. It was founded in year 2003. More than 700 plus pharmaceutical and personal care products. 95% coverage of Myanmar through our 10 branches and 18 dealers. We have expertise in regulatory affairs, import, logistics, sales, marketing, and distribution. And we are distributing to GPs, we are retails, pharmacies, wholesalers, then modern trade, private hospitals, and government institutions. 7 plus 100 plus employees, 700 plus SKUs, 9,000 plus outlets, direct coverage, 10 branches, and this is ISO 9001-2015 certified company. We have partners, various partners. If you see this side, we have major partners like Cipla, Glenmark, IPCA. So we are doing mainly for distribution for them. And this side, we have Debung, we have Source, InSwift, FDC, so many companies. We are doing everything for them, starting from the registration, import, logistics, distribution, marketing, and everything. If I talk about the warehousing system, we have one of the latest cloud-based Microsoft Dynamic 365 ERP software in our warehouse, where we can real-time data update we can have, both inbound and outbound products. And we have total 13 warehouses across the country at all the major cities. And all the warehouses are ISO 9001 standard compliance. And we maintain normal temperature products also and cold chain products also. So we have the latest warehousing system
in our JDS. Thank you very much. So once again, I welcome you all, and thank you very much for giving this opportunity to JDS. I hope the younger generation, new doctors, upcoming doctors will be greatly benefited from this CME. Chezu Miyai Timare, thank you so much. Thank you for your working speech. ဆက်လက်၍ခမ်းနားအစီအစဉ်သုံးဝင်ရပေါမောက်ခထောင်နာမှုဒေါက်တာအေးအေးချစ်မှမိတ်ဆက်စကားပြောကြားခြင်းအစီအစဉ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Professor ဒေါက်တာအေးအေးချစ်မှ Medical University Entrance အတွက်နေပြည်တော်သို့ရောက်ရှိနေပါသောကြောင့် in person မတက်ရောက်နိုင်၍ pre-recorded video အား introductory remarks အဖြစ်ဖွင့်ပြခွင့်ပြုပါရှင်။ Good afternoon, everyone. Alo Minglava. On behalf of Internal Medicine Society Myanmar and OG Society, it is a great pleasure and honor to welcome you all to the today's CME on the topic of very huge important topics. The title is Navigating Hypertension in Pregnancy for Better Outcomes. Unfortunately, I am unable to be with you in person today, but I am honored to be sent this brief chairperson message for important events. First of all, I would like to introduce the topic. As we all know, hypertension is one of the important topics and more common medical emergency in pregnancy and leading cause of maternal as well as perinatal morbidity and mortality worldwide. Managing this condition is very challenging and requiring a careful balance to protect both mother and the baby. As many of you know, hypertension during pregnancy is a critical topic for both physician perspective and obstetrician, affecting the well-being of both mother and the babies. Recent improvement in our understanding of the disease in line with new therapeutic strategies provide an opportunity to improve the outcomes of these important patients. It is essential for us as a healthcare professional to stay informed about the latest evidence-based approaches in managing this complex condition. The second is, I would like to introduce today's speaker. We have two highly respected speakers today who will share the latest information and evidence-based guidelines for tackling hypertension during pregnancy. I hope discussion will focus on early detection, prevention, and the effective management strategy that can lead to the safer pregnancy outcome and healthcare outcomes. May I introduce the first speaker, Professor Minzo Wu. He is a physician who got all academic degree like Master of Medicine, MRCP, FRCP Edinburgh, and Doctor in General Medicine. Currently, Dr. Minzo Wu is a professor and head of the all clinical departments in Yangon General Hospital. He will be talking about valuable insight from the physician perspective, focusing on medical management and challenging of handling hypertension disorder during pregnancy. The second speaker is Professor Tengimia. She is a clinical professor from Central Women Hospital, Mandalay. She is going to share her expertise from the obstetrician perspective, discussing the impact of hypertension on maternal and fetal outcomes and how obstetric care plays a crucial role in management of hypertension. Both of our speakers have extensive experiences in their field, and I'm confident that their presentation will deepen your understanding and practical knowledge that you can apply in your daily clinical practice. Finally, to our audience, near and far, participants from online and in person, I encourage all of you to actively engage in their presentation and then follow the ask the question
as much as you can from their expert presentation. Thank you once again for your attention. Without further ado, shall we start our academic section by welcoming our first speaker, Professor Minzau, please. Thank you. Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာနေ့တည်းခင်ပါခင်ဗျာအခုလိုမျိုးပေါ့နော်မတို့ရွှေမန္တလေးမှာလာပြီးတော့ဒီ CMB မှာဆွေးနွေးခွင့်ရတာပေါ့နော် knowledge sharing ဆိုတော့ continuous medical education knowledge sharing မှာဒီငယ်တွေရောကိုယ့်ရဲ့အမတွေရောကိုယ်တွေရောအဲ့လိုပြန်ပြီးတော့တွေ့ရတော့အထူးပဲဝမ်းသာပါတယ်ဒီခမ်းမယူတော့ဆောင်းမွေးစစ်တဲ့အခါမှာတော့အရင်ဆုံးရောက်ခဲ့ပြီးတော့နောက်တော့ကိုကအမှန်တော့နောက်ဖန်ကျွန်တော်တို့ geriatric training ရှိတယ်အဲ့အတွက်လာတာပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော် Internal Medicine Society က president မတော်တင်းတင်းနဲ့ပြောင်းပြီးမတော်ရေးချစ်ဖြစ်လာတယ်အဲ့အချိန်မှာသူက CME လေးလုပ်ချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ကလည်းဒီမှာJerry training နဲ့နောက်ဖန်ပေါ့နော် Older People Day ကိုအထိမ်းအမှတ်အနေနဲ့ Jerry training လုပ်မယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့တစ်ဆက်တည်းပေါ့နော်ဖြစ်သွားအောင်ဂျုံနှုံးဂျုံကိုက်ဆိုတော့အဲ့တော့အဲ့မှာမတော်ရေးချပဲ idea ပေါ့နော်ဒီမောအိုဂျီရိုနဲ့ပေါင်းပြီးတော့ဒီဟာပွဲလေးလုပ်ချင်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါနဲ့ hypertension ကတော့ကျွန်တော်တို့အများတန်းဆွေးနွေးနေကြပါသို့တော်ညာလည်းဒီ hypertensive disorders in pregnancy ကတော့ new topics ပေါ့နော်ဒါမောအိုဂျီရိုရဲ့အဓိက main domain ပါပဲပြောတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကတော့ physician perspective ပေါ့ physician point of view ဘက်ကနေပြီးတော့အဓိကထားပြီးပြောမှာပါတင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါမောအိုဂျီရိုကတော့သူတို့ obstetric နော်partner နဲ့ဆက်ပြီးဆွေးနွေးမှာအဲ့တော့ဒီ topic တစ်ခုလေးပြောတဲ့အတွက်နည်းနည်း overlap လေးတွေတော့နည်းနည်းပါရှိမှာပါအဲ့တော့ for the sake of the juniors ပေါ့နော်နှစ်ခါပြောရင်ပုံမှတ်မိသွားတော့ပို့ပြီးတော့လည်း point of view ဟိုဘက်ဒီဘက်ကိုပို့ပြီးမြင်သွားမယ်လို့ထင်မြင်ပါတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ clinical ဝါလေးနဲ့စလိုက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါတော့အဖြစ်တော့ကျွန်တော်ရန်ကုန်မှာဆိုလဲ YGH ပေါ့နော် YGH ကကျွန်တော် CTBRACE referral တွေပေါ့အများတန်းကြည့်ရတယ်clinical practice မှာလည်းဒီလိုပဲ GP မှာလည်းပြင်မှာ OG တွေကတွဲတဲ့ဟာတွေကြည့်ရတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာလာပြလူနာတွေရဲ့ scenario လေးနှစ်ခုပေါ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေးတင်ပြမှာနံပါတ်1ကတော့ဒီအသက်28နှစ်နော်32 week pregnancy နဲ့ပေါ့လာတယ်အရင်တော့ဘာမှမရှိဘူး past history ဘာမှမရှိဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆို pressure နည်းတက်တယ်150/95ရှိတယ်နည်းနည်းလေးခေါင်းနည်းနည်းကိုက်တယ်မျက်စိထဲမှာ spot လေးတွေဟိုမြင်ဒီမြင်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်စစ်ကြည့်လိုက်တဲ့အဒီမာတို့ protein urea တို့ဒါတွေတော့မရှိပါဘူးเนาะအဲ့တော့ဒီမှာပြချင်တာ32 weeks pregnancy 32ပတ်ရှိပြီเนาะ32ပတ်ရှိပြီအဲ့တော့ pressure ကိုပြန်ပြီးတော့ check လုပ်ကြတယ်တေးချောင်း confirm လုပ်တော့ဟုတ်တယ် pressure တော့တက်နေပြီเนาะဆိုလိုတာ140/90တဲ့ကျော်သွားပြီเนาะအဲ့တော့ urine analysis လုပ်တော့လဲ protein တွေပါမရှိဘူးပြီးတဲ့ well being ကိုကြည့်တော့လဲကောင်းတယ်ပေါ့အဲ့တော့what is your diagnosis ပေါ့เนาะသွေးတိုးပဲလားသွေးတိုးနဲ့ဘိုင်းနဲ့ပေါင်းလိုက်ဘိုင်းကြောင့်ဖြစ်တော့သွေးတိုးပေါ့เนาะအဲ့လိုများဖြစ်သလားအဲ့လိုမျိုးလေးဆက်နောက်တစ်ခုကကျတော့အသက်32နှစ်နော်ဟိုကပထမတစ်ယောက်က32ပတ်သူကငယ်တယ်သူကကျ32နှစ်ရှိပြီ28နှစ်တည်းကသူမှသွေးတိုးရှိတယ်ဆေးတောက်တယ်နော်ဆေးတောက်နေတော့ဘာတောက်လဲဆိုတော့ထုံးစံတိုင်းACI ARV တခုတောက်မှာနော်အဲ့တော့သူက12ပတ်ရှိပြီ3လရှိသွားပြီပေါ့နော်pregnancy ဖြစ်သွားတော့ first prenatal visit မှာသူသွေးတိုးရှိတော့နည်းနည်းတော့လန့်တယ်ဟိုကြားဒီကြားနဲ့နည်းလန့်တော့ကောင်းပါမလားသူ့ရဲ့ဒီဆေးတွေတောက်နေတာသူ့ရဲ့ကိုယ်ဝင်အတွက်ပေါ့နော်ဒါစပြီးတော့ first pregnancy ဖြစ်တဲ့လူတွေထုံးစံတိုင်းစိတ်ကပူလာတယ်ကလေးမှာဘာဖြစ်မှာလဲအဲ့လိုမျိုးအဲ့တော့မေးကြည့်လိုက်တော့ pressure တော့ဟုတ်တယ်140/90တိတ်အများကြီးတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ pressure ပုံမှန်အပြင်120/80မှာ maintain လုပ်ထားတာဆေးတောက်ပြီးတော့ weight ကတော့160 pound အရင်တော့ပုံမှန် weight 150ဆိုနည်းနည်းလေးတော့ obese ထဲမှာပါတယ်ပေါ့နော်
အဲ့တော့ဒီမားတွေဘာတွေမရှိဘူးကျန်တဲ့ပြဿနာတွေဘာတွေလည်းမရှိဘူးเนาะအဲ့တော့ဒါလေးက how much you manage အဲ့တော့ဆိုလိုတာကနှစ်ယောက်လာတယ်တယောက်ကတက်ငယ်တယောက်ကနည်းနည်းကြီးတယ်တယောက်ကသွေးတိုးငကိုရရှိတယ်တယောက်ကတော့ pregnancy ကြမှာ32ပတ်ကြမှာသွေးတိုးရှိမှသိပါတယ်အဲ့တော့ဒီ case လေးနှစ်ခုကိုကျွန်တော်လေ့လာကြည့်အောင်အဲ့တော့ဒီနော် pregnancy and hypertension နော် pregnancy during hypertension pregnancy အဲ့တော့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါလေးတွေကျွန်တော်ရဲ့ presentation outline ပေါ့နော်ဘာတွေတင်ပြမလဲဆိုတော့ဘယ်လောက်ထိတောင်များလဲနော် hypertension သူကဒီ during pregnancy 10 to 15% of all the pregnancy နော်အဲ့တော့ဆိုလိုတာက10ယောက်တစ်ယောက်နော်10ယောက်တစ်ယောက်ခွဲလောက်ရှိတယ်တိတ်တော့နေတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် hypertension talk ဒီမှာပြောလို့ရှင်တော့ by age အရာပေါ့ကျွန်တော်များသောအားဖြင့်မြန်မာပြည်ရဲ့အသက်16နှစ်ကနေဒီ60အတွင်းမှာဆို40% လောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်ကတော်တော်လေး high prevalence country ထဲမှာပါတယ်တော့ by age အရာဆို20ဆို20 30ဆို30 percentage ပေါ့နော်40ဆို40အဲ့လိုမျိုးလောက် average မှန်းလို့ရတယ်အသက်ကြီးတာတွေသွေးတိုးဖြစ်ဖို့များလာတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ population pregnancy population မှာကျတော့10 to 15% လောက်ရှိတယ်အဲ့မှာမောင်က OG တို့အလွန်ကြောက်တော့ PE ကျွန်တော်အခုနောက်ပိုင်းမှာလည်း medical မှာ PE ဆိုကြောက်တယ် PE ကိုဘာဖြစ်ပါလဲ OG ဆန်တော့ PE က pre eclampsia လား pulmonary embolism လားပေါ့ကျွန်တော် medicine တွေမှာတော့ PE ဆိုအလွန်ကြောက်နော် pulmonary embolism လားဆိုသူတို့ကလည်း3 to 5% လောက်တော့ရှိတယ်အဲ့တော့မိုင်းဆိုလို့ရှိရင်10% လောက်ရှိတယ်နော်အဲ့တော့ UK တို့ Europe မှာဆိုလို့ရှိရင် 0.03% PE ကနေတော့ eclampsia ရောက်သွားနိုင်တာမျိုးလည်းရှိတယ်တချို့မှာတော့ 1% လောက်ရှိတယ်ဆိုလိုတာက hypertension နဲ့သူ့ကနေဆက်ပြီးတော့ escalate လုပ်သွားတဲ့ PE တို့ eclampsia ဆိုတာလည်းတိတ်တော့နဲတဲ့တဲမှာမပေါ့ဘူးเนาะမမောက်ဘူးလို့ပို့ပြီးတော့နေတိုင်းမြင်နေရမှာပေါ့เนาะအဲ့တော့ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကလည်းဒါကြောင့်မလို့ကလေးတွေစောစောစီးစီးမွေးလိုက်ရတဲ့ incident တွေเนาะ iatrogenic prematurity ကျွန်တော်တို့သူ့ဟာမောက်ဦးကြီးတို့စောင့်ကျင်တဲ့ကာလအထိမစောင့်နိုင်မဲနဲ့เนาะစောစိတ်မွေးလိုက်ရတဲ့ incident အများဆုံးပဲတဲ့တော့များသောအားဖြင့်လည်းဒီမမွေးခင် antenatal admission အားလုံးရဲ့25% တော့၄ပုံတစ်ပုံလောက်ကဒီ hypertension related ပါပဲเนาะအဲ့ဒါမျိုးတွေနဲ့ဖြစ်ကြတယ်ပေါ့အဲ့တော့ဆိုလိုတာကတော်တော်လေးတော့ prevalence ဖြစ်တဲ့နေမှာပါတယ်အဲ့တော့ဘယ်လိုများလုပ်ထားလဲ classification hypertension in pregnancy ဘာများထူးကြလဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့သွေးတိုးရင်ဘယ်ချိန်မှာတိုးတယ်ပြောလဲ140 90ဒါကတော့ American နဲ့ US ဟာနဲ့တော့ဟိုဘက်ဒီဘက်နည်းနည်းကွာတာလေးတော့ရှိတယ်10နဲ့5နဲ့ကွာတာလေးရှိသို့တော့အလွယ်မှတ်တော့ငယ်ငယ်လေးမှတ်လာ140 90ပဲ equal to or more than 140 over 90เนาะအဲ့ဒါကို measured on 2 occasions at least 4 hours apart ဆိုလိုတာကတစ်ခါတက်ယုံနေတော့တွေးတိုးလို့เนาะအပြင်မှာအများတန်းတော့ကျွန်တော်တို့ပြောတယ်တွေးသွားတိုင်းလိုက်တယ်အခုထားပါတော့မန်တာဝေးခိုကြီးကိုအောက်ကနေပြီးတော့လက်လီကားမပါပဲတက်လာအပေါ်ရောက်တော့ဒုံဖြစ်နေမှာပေါ့เนาะတက်တောင်မှနည်းနည်းလေးမောကျင်ဖြစ်နေတာเนาะအဲ့တော့ American College of Obstetrics and Gynecology definition အရဆိုလို့ရှိရင်140 90ကျော်တယ်เนาะအဲ့ဒါကို pregnancy ရှိတယ်ဆိုတော့เนาะဒါ hypertension in pregnancy လို့သတ်မှတ်လို့ရတယ် okay အဲ့တော့ severe range hypertension ပေါ့เนาะကျွန်တော်နဲ့နည်းနည်းกว่าသူက terminology လေးနည်းနည်းกว่าတယ်အဲ့ဒါကြတော့140ကို160 systolic 160 equal to or more than 160အဲ့မှာ diastolic 110เนาะအဲ့တဲ့များတယ် equal to or more than 110ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကတော့ severe range hypertension ပေါ့အဲ့ဒီဟာလေးကဘယ်လိုဆက်လဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းမှာဆက်ပြီးတင်ပြသွားပါမယ် hypertension in pregnancy မှာဘာတွေပါလဲเนาะများသောဖြင့်တစ်ခုကလည်း၄ချက်ပြောတယ်တစ်ခုကလည်း၅ချက်လွယ်လေးပါငကိုတွေကရှိတယ် pre existing hypertension เนาะ pregnant ဖြစ်သွားတယ်ငကိုတွေကမရှိဘူးเนาะ pregnancy ကြောင့်မှเนาะ pregnancy induced hypertension or gestational hypertension အဲ့ဒါကိုဘာဖြစ်သွားလဲအဲ့ရမှာတစ်ဆင့်နောက်တစ်ဆင့်တွေ PE or ဒါမှမဟုတ် eclampsia ဖြစ်သွားတယ်နောက်တော့ pre existing hypertension ပုံမှာမူဆက်ပြီးတော့ super impose ဖြစ်သွားတယ်ဒီ၄ခုကတော့ဘယ်မှပြေးမလို့เนาะဒါမျိုးလေးခွဲခြားထားတယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့ pre existing hypertension ဆိုဘာလဲတဲ့ငကိုရဲ့နာမည်ကရှင်းတာ pre existing ငကိုရဲ့ရှိလို့ပေါ့เนาะ pregnancy မရှိခင်နဲ့သွေးတိုးတာဒုတိယ scenario မှာလို့ပဲเนาะ pregnancy မရခင်နဲ့သွေးတိုးနေတာကို pre existing hypertension လို့ခေါ်တယ်ဒို့ဒီမဟုတ် pregnancy တော့ရှိတယ်ရှိမှသိတယ်ခါကြသွေးတိုးကိုမတိုင်းမဲနဲ့သိတဲ့သူကတော့ဗမာလူမျိုးတွေကသိတယ်ဘာလို့ဆိုခေါင်းကိုက်တယ်ဆိုသွေးတိုးပြီးတယ်သွားတိုင်းလားဆိုမတိုင်းဘူးเนาะနည်းနည်းလေးမူးတယ်စကြောတက်တယ်ဆိုသွေးတိုးပြီးတယ်အစားမားသွားတယ်ကျန်တဲ့လူကတော့မသိနိုင်ဘူးအမှန်ကတော့တိုင်းမှသိတာဗျာเนาะတိုင်းမှသိတယ်ဆိုအဲ့ဒီ message လေးလည်းသိချင်ပါတယ်အဲ့တော့အကယ်၍ तू ကpregnancy ရှိမှသိတယ်အဲ့တော့အရင်ရှိတာမရှိတာလည်းမသိဘူးအဲ့မှာဘာပြောလဲ postpartum မှာเนาะပျောက်သွားတာပြန်ပျောက်သွားရင်တော့ဒါ gestation နဲ့ပဲမပျောက်ရင်တော့ pre existing ပဲတဲ့
ဟုတ်ပြီနော် postpartum မှာအဲ့တော့အဲ့ဒါကလေဒါ pre-existing hypertension ဆိုတာပြောတယ်နောက်တစ်ခုက pregnancy induced ဒါကတော့ရှင်းပါတယ် pregnancy 20 weeks after 20 weeks onward နော်သူက first trimester မှာတဖြည်းဖြည်း pressure ပြန်ကျသွား vasodilation အဲ့မှာ lowest က20ပြီးလို့ရှိရင်ပြန်တက်ပုံမှန်ပြန်ရောက်မှာအဲ့မှာစပြီးတော့သွေးတိုးပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုကျွန်တော်တို့က gestational hypertension လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အရင်တော့ကကြတော့ pre-existing pressure မရှိဘူးငကိုတွေကမရှိဘူးဒါကို gestational ဆိုပြီးတော့ခေါ်တယ်နောက်တော့ PE ကတော့သူ့ရဲ့ common things ပထမတစ်ခုကတော့ pressure ပေါ့ pressure ခုနပြောတယ်140/90အဲ့ဒီကတော့အကုန်လုံးပါတယ် plus ဘာလဲဆိုရင် proteinuria နော် proteinuria 3ချက်နဲ့ပြတာတယ်24 hour unit protein နဲ့လွတ်ချင်လုပ်မယ်ဒါမှမဟုတ် protein creatinine ratio နဲ့လွတ်ချင်လုပ်မယ်နော် UACR လို့လည်းခေါ်တာပေါ့နော် urine albumin creatinine ratio နဲ့လည်းလို့ dipstick နဲ့စမ်းချင်လည်းရတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ creatinine level 1.1နဲ့ကျော်တယ်သို့မဟုတ် rapid နော် doubling creatinine level တက်သွားတယ်နော်အဲ့တော့ platelet count ကျတယ် ALT AST liver enzyme တွေနှစ်ဆကျော်တက်တယ်နော်ဒါမှမဟုတ်ပေါင်မွေဒီမှာဒါမှမဟုတ်ခေါင်းကိုက်တယ်ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင် plus hypertension ရှိပြီဆိုရင်ဒါကိုကျွန်တော်တို့က PE များဖြစ်ပြီလား PE ဆိုပြီးတော့ပြောလို့ရတယ်အဲ့တော့ severe features ဆိုတော့ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ severe hypertension ရဲ့ features တွေ pressure 160 over နော် systolic pressure equal to or more than 160 diastolic pressure equal to or more than 110ဒါဆိုလို့ရှိရင် severe range hypertension နဲ့ပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင်ဒါကို pre-eclampsia with severe features ဆိုပြီးတော့ခေါ်တယ်ကျန်တဲ့ဟာတွေကအောက်ကဟာတွေကခုနပြောတဲ့ PE ရဲ့ features တွေမှာပါတယ်နော်အဲ့တော့ superimpose တော့ငကိုက pre-existing hypertension plus ခုန symptoms of eclampsia pre-eclampsia ပါလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါကို chronic hypertension with superimpose pre-eclampsia ဆိုလို့ခေါ်တယ် eclampsia ကြတော့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်း fit တွေရပြီနော် grammar နော် grammar epilepsy tonic clonic fix တွေရတယ်နော် features of pre-E တွေလည်းရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါ eclampsia ဘက်ကိုရောက်သွားပြီတဲ့နော်အဲ့တော့ pre-existing hypertension whatever the cause နော်များသောအားဖြင့် pre-existing ဆိုအသက်ငယ်တဲ့လူတွေမှာနော် reproductive age ဆိုတာများသောအားဖြင့် hypertension ကကျွန်တော်က40 50ကျော်မှဖြစ်တာလीအဲ့တော့အဲ့တဲ့ငယ်တဲ့လူမှာဖြစ်ပြီဆိုကျွန်တော်က secondary cause တွေများဘာရှိလဲဒါပေမဲ့ whatever the causes သူ့ရဲ့အောက်ကန်တွေကမကောင်းဘူးနော် PE ၄ပုံတစ်ပုံလောက်ဖြစ်မယ် preterm delivery 28% လောက်ရှိမယ် low birth weight တွေရှိမယ် small for age တွေရှိမယ် abruptio placenta တွေပါရှိမယ် perinatal death တွေရှိနော်အဲ့တော့မမအိုဂျီတို့ဘက်ကအလွန်ကြောက်တော့နော်ကျွန်တော်လည်း physician ဘက်ကလည်း refer လုပ်ပြီးဆိုကြောက်ရတာပေါ့အဲ့တော့ diastolic pressure ပို့ပြီးတော့များလာပြီခုနပြော severe range hypertension ဖြစ်လို့ရှိရင် तू က hyper pressure ပိုတက်လေ तू က 40% လောက်ကနောက်ဆုံး PE ဘက်ကိုရောက်သွားဖို့ပိုများတယ်ဆိုလိုတာ gradient of the hypertension ပုံမူတည်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့နော် severe ဖြစ်နိုင်တဲ့အဆင့်မှာရှိတယ်ဒါလေးကိုခေါင်းထဲမှာရှိပေါ့နော် pre-existing hypertension ရှိပြီဆိုတာကျွန်တော်ကခုနပြောတဲ့များသောအားဖြင့်အသက်အရွယ်ရကျွန်တော်တို့ secondary hypertension causes ကိုရှားရမယ် radiofemoral delay တို့ renal bruit တို့နော် creatinine level ကိုဆက်ရမယ် UNE creatinine တွေလုပ်ရမယ်အခါတည်းကျ pheochromocytoma ရဲ့ဟာတွေကျွန်တော်နော် endocrine thyroid disorder တွေများရှိမလားဆိုတော့ဒါလေးတွေကိုကျွန်တော်က exclude လုပ်ရမယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့ကငယ်တဲ့လူတွေမှာဖြစ်တဲ့ဟာဖြစ်တဲ့အတွက်နော်ဒါ CKD primary hyperaldosteronism renovascular hypertension pheochromo cushion obstetric sleep apnea တချို့တော်တော်ဝပြီးတော့ pregnant ဖြစ်တဲ့လူတွေရှိအဲ့ဒါသူ့ရဲ့ risk factor တွေမှာပါတယ်နော် risk factor obesity ဖြစ်လေ PE ဖြစ်ဖို့pregnancy in hypertension ဖြစ်ဖို့ပိုများတာပေါ့နော်အဲ့တော့ gestational hypertension ထူးခြားချက်ကတော့များသောအားဖြင့်တော့သူကမွေးပြီးရင်ကောင်းတယ်เนาะကျွန်တော် DM diabetes ဆိုပဲမွေးပြီးတာနဲ့ကောင်းပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် PE တို့ eclampsia တို့ရဲ့ definitive treatment ကတော့မွေးလိုက်တာပဲတော့ဘယ်လိုမှထိန်းလို့မရရင်မွေးရတော့တာเนาะမွေးပြီးရင်ပြန်ကောင်းအောင်အဲ့တော့တချို့ကတော့ဒီ3လတော့ထိဒီမပြောင်းဟို pressure မကျဘဲနဲ့လည်းဖြစ်နိုင်တယ်တဲ့အဲ့မှာ PE အကြောင်းပေါ့เนาะအဲ့ဒါလေးနည်းနည်းချိန်ပြီးပြောမှဆိုလို့ရှိရင် multi system disorder ဆိုလိုတာဒီလေး pressure တက်တာလေးတစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘူး others အားတွေလည်းပါတယ်များသောအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင် trial နဲ့လာတယ် hypertension proteinuria edema ပေါ့เนาะဒါငယ်လေးတဲ့ကျွန်တော်ဒီတိုင်းပဲတင်တာဒါလေးတွေကိုအများတိုင်းလိုက်ရှာရတယ်เนาะအဲ့တော့များသောအားဖြင့်တော့အဲ့ရမှာတစ်စင်ဟို PE ရဘယ်ချိန်မှာ pre antenatal မှာလည်းဖြစ်တယ် during เนาะ intrapartum မှာလည်းဖြစ်တယ် postpartum မှာလည်းဖြစ်တတ်သေးတယ်တဲ့အဲ့တော့ तू က GFR တွေကျတယ် hyperuricemia တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီဟို plasma volume ကျလာပြီးတော့ hemoconcentration features တွေ abnormal liver function features တွေဒါမျိုးတွေနဲ့လာတက်တယ်ပေါ့เนาะကျွန်တော် PE ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်လေးပွားလို့ပါအဲ့မှာနည်းနည်းနာမည်ကြီးတာ HELP syndrome เนาะ physician ကျွန်တော် MCQ တွေ MSQ မှာတော့တော်တော်များမိတယ် HELP syndrome ကเนาะ hemolysis တွေရှိတယ် elevated liver enzymes low platelet count
associated with the DIC နဲ့ association ရှိချက်တယ်နော်နောက်တစ်ခုက PE မှာထူးခြားတဲ့အချက်က hyponatremia နော်sodium နဲ့နည်းသွားတဲ့အားမျိုးနဲ့လည်း association ရှိချက်တယ်ဒီ hemodilution ကြောင့်လည်းနော်အဒီမာတွေ pregnancy မှာရေတွေ salt and water retention ဖြစ်လို့လည်း hyponatremia ရလည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့ part of the SID တွေတော့ဖြစ်တတ်တယ်အဲ့လိုလူမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့က water restriction လုပ်ပေးရတယ်နောက်တော့အဲ့ရနေမှာတစ်ဆင့် communication တွေဘာတွေဖြစ်နိုင်လဲပေါ့နော်အဲ့ဒီလိုမျိုးဒီ PE တွေဘာတွေရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းမှာ hypertension ဆက်ရှိသွားမယ် cardiovascular နော် cellular stroke တို့နော် cardiovascular risk factor တွေပိုများ CKD တွေနောက်ဆက်တွဲဖြစ်လာနိုင်တယ်ဆိုလိုတော့ဒီကျွန်တော်တို့ history မေးတဲ့အခါမှာ PE history ပေါ့နော်ဒါPG student တွေအတွက်ပေါ့နော်ဒီ reproductive age မှာ PE history ရှိတယ်ဆိုရင်နောက်ပိုင်းမှာ CVD risk များတယ်ဆိုတဲ့အချက်လေးတစ်ချက်ကိုဆက်ပြီးတော့ကိုကခေါင်းထဲမှာစဉ်းစားအကယ်၍နောက်ပဲ repeated pregnancy တွေမှာရော incidence ဘယ်လောက်ရှိနိုင်လဲဆိုရင်ဒီဟာတွေက early weeks တွေမှာဆိုလိုတော့20တောင်မှစပြီးတော့နော်ပြီးဒီ hypertension PE တွေပါဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက် pregnancy မှာ recurrence early မှာဖြစ်လေ recurrence ပိုများတယ်ဆိုတော့20နဲ့28 week မှာဆိုဖြစ်ရင် 40% of recurrence ရှိတယ်37 plus လောက်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့10% လောက်ပဲ recurrence ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့များသောအားဖြင့် PE crisis တွေဘာတွေရှိလဲအားလုံးသိတဲ့ HELLP syndrome, pound edema, breast placenta, intracerebral hemorrhage တွေ cortical blindness တွေ DIC, AKI, hepatic rupture နော် multi system failure ဒါမျိုးလေးတွေဖြစ်နိုင်တယ်နော်အဲ့တော့အများဆုံးကတော့ကျွန်တော်ကြောက်ကြ cerebral hemorrhage နော်ခဏလေးလာပါတယ် pregnancy နဲ့တော်တော်ဒုက္ခရောက်တယ်ဝေးတုံးဖွားတော့မှာ pressure လေးတက်ပြီးတော့အဲ့မှာ stroke ရသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တော်တော်ဒုက္ခရောက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ ICU နဲ့အများဆုံးလာကြတယ်ဒီဘက်မှာလည်း placenta ကလေးဘက်မှာလည်း growth retardation တွေ breast placenta တွေ intrauterine fetal death တွေတော့ဖြစ်နေဆိုလိုတာဒီ pregnancy in hypertension ဖြစ်ပြီဆိုတာနဲ့ OG ရော physician ရောတော်တော်လေးခေါင်းကိုက်ရတဲ့ပြဿနာပေါ့နော်အဲ့တော့တချို့တွေမှာလည်းအဲ့လိုအဲ့ရမှာတစ်ဆင့်နော်ခုနပြောတဲ့ eclampsia ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင် neurological disorder တွေgrammar epilepsy တွေဖြစ်လာပြီနော်ဖြစ်လာပြီတခါလေကြာတချို့ကဘာနဲ့လာလဲဆို Rett syndrome ပေါ့နော်ကျွန်တော် posterior reversible encephalopathy syndrome ဆိုပြီးတော့ cortical blindness နဲ့ဒါကြဘာမှမမြင်ရတော့ဘူးဆိုအဲ့ဒါမျိုးများသောအားဖြင့်တော့သူက transient နဲ့ဒီ cerebral edema ပေါ့ဒီ private hospital လို့မှာသွားပြီးတော့ edema တွေဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒါမျိုးဖြစ်တဲ့ဟာမျိုးလည်းရှိတယ် Rett syndrome ဆိုပြီးတော့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်သူက pathogenesis ပေါ့ pathogenesis ကတော့များသောအားဖြင့်တော့assumption ပဲပေါ့နော်ထင်ရတဲ့ဟာလေးတွေဒီ maternal factors ရှိတယ် fetal factors ရှိ maternal factor တွေကတော့ hypertension diabetes CKD obesity နောက်တချို့ age sex နော် family history ရှိတဲ့လူတွေဒါမျိုးလူတွေကဒီ metabolic hemodynamic disturbances ဖြစ်ပြီးတော့ maternal part of the ပါတယ် PE ကိုဖြစ်စေတယ်နောက်တော့ fetal မှာလည်း fetal ဒီ placenta circulation မှာအပြောင်းအလဲတွေဖြစ်တဲ့အခါမှာလည်း may contribute to the development of PE ပေါ့နော်အဲ့တော့များသောအားဖြင့်တော့မမဦးကြီးတို့အများဆုံးသိပါတယ်သူတို့အများဆုံးကျွန်တော်သင်ပေးခဲ့တဲ့အထဲမှာပါတော့နော် abdominal placentation spiral arteries ရဲ့ဒီ capacitance vessel တွေပြောင်းလဲမဖြစ်တယ်မှာ pressure dilatation မဖြစ်တော့ပို့ပြီးတော့ pressure ပြန်တက်လာတဲ့မျိုးလေးရှိတတ်တယ် maternal response လည်းပုံမှန်အဖြစ်တော့ဒါ systemic inflammatory response ပေါ့နော်ကျွန်တော် CP မှာဆို leukocytosis တွေပါချေ triglyceride တွေတက်တယ်အဲ့ဒီဒါတွေရဲ့ abnormal ဖြစ်သွားတဲ့ခါကျရင်လည်းဒီ process cycling synthesis တွေပြောင်းပြန်ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာလည်းခုန PE နဲ့သွားပြီးတော့ association ဖြစ်တတ်တယ်အဲ့တော့ risk factor တွေပါရှိတယ်နော် risk factor ကခုနကျွန်တော်တင်ပြခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ overweight နော် diabetes mellitus hypertension အဲ့လိုရှိတဲ့လူတွေဟာ pregnancy မှာဖြစ်တဲ့အခါကျရင် gestational hypertension PE နော်ဒီဘက်မှာကျ preterm delivery small for gestational age ဒါတွေဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကနောက် within 10 years အတွင်းမှာ CVD hypertension ဆက်ဖြစ်တော့ပါတယ်အဲ့တော့ဒါကိုရှိပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်hypertension diabetes မှာလိုပဲပေါ့နော် pregnancy ထဲမှာ gestational diabetes ရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်တိုင်းမှာလည်းဆက်ပြီးတော့9နှစ်အတွင်းတော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဒီမှာလည်း10နှစ်အတွင်းမှာ established hypertension CVD risk ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့ after 10 years မှာဆိုလို့ရှိရင် heart failure stroke နောက်တော့ mortality ဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ဆိုတော့ PG student တွေကတော့တော့ကလေးတွေလည်းငယ်တဲ့လူတွေမှာလည်းအဲ့လို PE ဖြစ်ပြီး PE ဖြစ်ဖူးတဲ့ဒါမှမဟုတ် pregnancy hypertension during pregnancy ဖြစ်ဖူးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖြစ်တဲ့လူနာကို history မေးတဲ့အခါမှာအရေးကြီးပါတယ်နော်ဒီ history of present past illness တွေမှာအဓိကထားပြီးတော့မေးရပါနော်အဲ့တော့ဘယ်သူတွေက risk တွေပိုဖြစ်လဲ already pre pregnancy BMI ခုနကျွန်တော်တင်ပြခဲ့တဲ့ဟာတွေပါပဲနော်အဲ့မှာ primary parents ပေါ့နော်အခု primary ဘာတွေက
2.6 တိုင်းပို့ပြီးတော့ multiple step ကိုပို့ပြီးတော့ဖြစ်တာရှိတယ်ပြီးလို့ရှိရင် BMI 23ရဲ့များလို့ရှိရင်15ဆလောက်ပို့ပြီးတော့ဖြစ်နိုင်ခြေများတာလည်းတွေ့ရတယ်ပြီးတော့မိသားစုထဲမှာ family history နော် family history ရှိတဲ့လူတွေနော် family history of hypertension during pregnancy ရှိတဲ့လူတွေနောက်တော့ GDM ရှိတဲ့လူတွေဒါတွေကပို့ပြီးတော့ risk တွေပိုများတယ်နော်အဲ့တော့ general risk factor တွေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အသက်ကြီးတာတွေပို့ပြီးတော့ဖြစ်တတ်တယ် obesity ကလည်း BMI များလေပို့ပြီးတော့ဖြစ်တတ်တယ်အခုကကြောင့် genetic factors တွေနော်ခုနပြောတဲ့ family history တို့နောက်တော့ sibling တွေမှာကိုယ့်ရဲ့နော်ညီကိုမောင်နှမတွေမှာ sister မှာရှိလို့ရှိရင်သူ့မှာလည်းဖြစ်ဖို့ပို့ပြီးတော့များတယ်နော်အဲ့တော့ obstetric factor တွေကတော့အများကြီးပြောပါလိမ့်မယ် medical factors တွေကတော့ကျွန်တော်ခုနတင်ပြခဲ့တဲ့ pre-existing hypertension CKD ဒါတွေရှိတယ် diabetes antiphospholipid syndrome cognitive tissue disorder တွေဒီလူတွေကတော့ပို့ပြီးတော့သတိထားမယ်တဲ့မှာပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ diagnosis ဘယ်လိုလုပ်လဲဒါတော့ဒီ American ACC 2017 guideline ကိုမိပြုပြီးတော့အမှန်တော့ခုနပြောတဲ့140/90ပတ်ချလေးပါပဲအဲ့ဒါလေးကိုလုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကပို့ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ confirm လုပ်ရတာပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်အဓိကတင်ပြချင်တာလေးကဒီတိုင်းမုံတိုင်းလေးတွေပေါ့နော်သူတို့ကတော့ဒီOG စာအုပ်တွေကတော့ sphygmomanometer နဲ့အဓိက gold standard ဆိုပြီးတော့တချို့ဟာတွေကပြောနေတုန်းရှိတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတော့ဒီ mercury တွေကတော့absolute တော့ဖြစ်နေပြီเนาะကျွန်တော်က digital တွေပဲသုံးတယ် digital သုံးတဲ့ခါမှာလည်းလူနာတွေအများအားပြောတယ်မှားတယ်မှန်တယ်ပေါ့เนาะခဏခဏကြောင်းတယ်အဲ့မှာတိုင်းပုံတိုင်းလေးတွေရှိပါတယ်အဲ့တော့အဓိကကတော့ကျွန်တော်တို့လူနာတွေရောစကားထိုင်ပြောနေတာတိုင်းနဲ့ပြောမယုံတိုင်းကြည့်စကားပြောပြီးတိုင်းပုံများတယ်เนาะအဲ့တော့စကားမပြောရဘူး curve site ကပုံမှန်ဖြစ်ရမယ်เนาะအခုကကျွန်တော်တို့အရင်တော့အရှည်လိုက်ပတ်တဲ့ဟာတွေရှိတယ်အခုနောက်ပိုင်းတော့နည်းနည်းလေးrigid curve တွေပေါ်လာတယ်အဲ့မှာလည်းသူကလက်မောင်း site ဘလောက်ကနေဘလောက်ထိaccommodate လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးရှိအဲ့တိုင်းနှုတ်ဆိုတိတ်ွားတဲ့လူနဲ့တိတ်ပိန်တဲ့လူမှာပြဿနာလေးရှိတာလေးရှိတယ်ပြီးတော့ M ကိုဒီမှာ table လေးလောက်ထားပါတယ်အဲ့မှာလေးမှာ table လေးပေါ်မှာတင်ထားရမယ်စီးတွေပါသွားပြီးသားဖြစ်ရမယ်ခြေထောက်ကလည်းကျမ်းပြင်မှာအသေးချာချထားရမယ်နောက်တို့တက်ဖို့လေးလောက်ထားရမယ်အဲ့တော့ဒီအချက်တွေကများသောအားဖြင့်တော့ပညာရှိသတိဖြစ်ခဲ့ဘယ်သူမှလည်းမလုပ်ကြဘူးတိုင်းလိုက်တာပဲเนาะ OBD မှာဆိုပို့ဆိုးသေးတယ်မြန်လားတယောက်ပြီးတယောက်ဒါအဲ့တော့ pressure တက်တယ်ဆိုတော့လူနာတွေကြောက်တယ်ထက်တိုင်းနေပိုတက်လေเนาะသူ့ရဲ့ pressure တန်တရားပေါ့เนาะဒါလေးတွေကိုနည်းနည်းသတိထားဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ပလက်အိပ်ပြီးတော့ line ပေါ့เนาะပုံမှန်တိုင်းကျွန်တော်တို့မှာ coach ပေါ်တိုင်းမယ်ဆိုလို့ချင်း second နဲ့ third trimester မှာပြီးတော့ venous return ကိုပိတ်ထားတော့ pressure ကကျသွားတယ်အဲ့တော့ mass hypertension ဖြစ်နေเนาะရှိရသားနဲ့ coach မှာလာတော့တိုင်းလိုက်တော့ကျနေတော့ pressure မရှိပါဘူးမတက်ပါဘူးဆိုတဲ့ဟာလေးဖြစ်သွားတယ်ဒါလေးကိုသိစေချင်တာเนาะအဲ့တော့ဒါမှမဟုတ်ရှင် line ဖြစ်လုံးမယ်ဆိုလို့ချင်း site မှာ line လုပ်ပြီးတော့30 degree တော့နည်းနည်းလေးလောက်ထားပါတယ်အဲ့တော့မှစင်ပြေတယ်ပေါ့เนาะနောက်တစ်ခုကကြာဒီများသောအားဖြင့်တော့သူတို့ကဒီ in office ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ဒါလည်းhypertension in person မှာလည်းကျွန်တော်အများအားပြောတယ် office blood pressure ရှိတယ် ambulatory blood pressure ရှိတယ်ပြီး home blood pressure measurement ရှိเนาะအဲ့တော့ home blood pressure measurement ခုနောက်ပိုင်း after covid မှာတော်တော်လေးတော့ home blood pressure measurement ကိုဇောင်းပေးလာတယ်အိမ်မှာတိုင်းဒါဆိုအိမ်မှာဆို relax တေချာတိုင်းဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ခုနတိုင်းမုံတိုင်းဒီ position လေးကိုတော့အဓိကထားပြီးတော့လူနာတွေကိုသင်ပေးဖို့လိုတယ်နှမဆိုရင်သူကတိုင်းကျင်တယ်လို့တိုင်းပြီးတော့သူကတချို့ဆို abuse လုပ်တော့ဆရာကြီးဦးမြန်လာအများနဲ့ပြောပါတယ်အခုတနားရီတစ်ခါတိုင်းပြီးတော့စိတ်ပူတယ်ဆိုတိုင်းတွေတက်ဆရာတို့က PP ကက်ကြီးမကောင်းပါဘူးဆိုအဲ့လိုမျိုးလည်းဖြစ်တတ်တယ်နောက်တစ်ခုက PP ကက်ပြဿနာပေါ့ဘယ်ဟာကိုသုံးလဲကျွန်တော်က WHO recommended เนาะအဲ့ဒါကို approve လုပ်ထားတဲ့ PP ကက်ကိုသုံးမှမှန်တယ်ဒါမျိုးလေးရတယ်ရှိဒါနည်းနည်းလေးပြဿနာရှိတဲ့ဟာလေးကိုတင်ပြလို့ခြင်းဖြစ်တယ်เนาะအဲ့တော့ management ဘာလုပ်ကြမလဲပေါ့เนาะ screening ခုနပြောတဲ့တိုင်းမှာပဲသိတာပေါ့เนาะANK လာပြပြီဆိုတာနဲ့ဇာမကြီးတို့ရှိ ANK လာပြ pressure တော့တိုင်းမှာတိုင်းတဲ့အခါမှာခုနတက်တယ်မတက်ဘူးဆိုတော့ခုနကျွန်တော်တင်ပြခဲ့တဲ့တိုင်းပုံတိုင်းနည်းလေးတော့လို့เนาะကျွန်တော်လည်းအခုကစူးစမ်းပြီးတော့ pressure တိုင်းတဲ့ဟာလေးတွေကို private မှာလည်းလုပ်ကြည့်တယ် public မှာလည်းလူနာအရန်များလုံးတော့မလွယ်ဘူးဗျတိုင်းတာတော့ဆရာမတွေကလာတန်းစီထားအဲ့လိုပဲတိုင်းပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့တိုင်းတဲ့ pressure ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ပဲလုပ်နေရတာပေါ့နော်ခုနပြောရဲသူတို့ပြောရဲ ID situation ရဖို့တော့တော်တော်လေးလုပ်ပြီးအောင်မယ်ဒီ public မှာလည်းမဖြစ်နိုင် private တော့မဖြစ်နိုင်လူနာတွေကနားပြီးတော့မှတိုင်းမှာဆိုတော့မလွယ်ဘူးဗျနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကpressure အတက်ကြအောင်10တို့5တို့နဲ့ပြောနေတဲ့အချိန်မှာလူနာတွေတိုင်းပုံတိုင်းဒီ basic ကသိအဆင်မပြေတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒါလေးတွေကနည်းနည်းလေးview ပြုဖို့လိုတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါလေးတွေတွေ့ဘာတွေလုပ်ရမလဲဆိုတာလေးတွေကို management မှာလုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ treatment strategy ကဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒီအထက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ stroke တွေ ICH တွေဘာတွေမရသွားအောင်အမေမှာပေါ့
နော်အမေမဟာဖေလီယာတွေ AKI နေမဝင်သွားအောင်ကလေးမှဆိုလည်းနည်းနည်းလေးပေါင်ပြည့်ပြည့်နဲ့မွေးနိုင်အောင်ပေါ့နော်ဒါအဓိကရည်ရွယ်ချက်ပါပဲအဲ့တော့ prenatal တွေကနော် counseling လုပ်ထားရမယ်နော်အခုကတော့အမှန်ကတော့များသောအားဖြင့်ကိုယ့်စီမှာpre existing hypertension မသိတာလည်းရှိတတ်တယ်သိရင်လည်းဒီတိုင်းပဲတော့ pregnancy ရတော့မှရောက်လာတာမျိုးကပိုများတာပေါ့နော်အမှန် pre pregnancy prenatal မှာတွေကကလေးယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်OG ရော physician တိုင်ပင်ပြီးတော့မှဘယ်ဆေးကိုတောက်အောင်မယ်ဘယ်ဆေးမတောက်အောင်ဆိုရလေးကျွန်တော်ရဲ့ cognitive tissue disorder patient တွေလည်းကိုဝင်ရမှာပဲပြန်ရောက်လာတော့ကိုပေးထားတဲ့ဆေးတွေကနော်ကမ္မတကာတွေပဲဖြစ်ကုန်ကြတော့နော်ဒီမှာလည်းအဲ့လိုမျိုးတော့များသောအားဖြင့်အဲ့လိုဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘလောက် prenatal counseling လုပ်ရမယ်နော်ခဏ pregnancy အတွင်းမှာလည်းfrequent visit တွေလိုတယ် timely delivery ဒါတော့မမ OG ပြောမှာပါနော်အဲ့တော့ target ဘလောက်ထားနေလဲနော်အဲ့တော့များသောအားဖြင့်တော့systolic blood pressure 130ကနေ140ပေါ့ဆိုတော့140 90အောက်ပါပဲသို့တော့အခုတိတ်ကြလည်းမကောင်းဘူးဆိုတော့ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာ130နဲ့140ကြားထဲမှာထားတယ်ဆိုတော့နော်အောက်သွေးပေါ့နော် diastolic က85လောက်ကိုထားတယ်နောက်တော့ဒီရတဲ့အတွက်ကိုရောက်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်က pharmacological management လုပ်တယ် non pharmacological management လုပ်တယ်ဒါထုံးစံတိုင်းပေါ့သို့တော့ pharmacological management မှာသူကနည်းနည်းလေး restricted resources တွေရှိတယ်နောက်ထပ်အသစ်မပေါ်လားဆိုတော့လေအသစ်လည်းမပေါ်ပါဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့က observation နဲ့ပဲကြည့်ပြီးတော့ဒီဟာစိတ်ချရတဲ့ဟာပဲလုပ်လို့ရသွားပြီး try ရသွားလို့တော့မရအောင်ကျွန်တော်ရဲ့ ACI နဲ့ ARB နော် Alicarin တွေဒါကြီးတွေကတော့နောက်ပေါ်တဲ့စီတွေတော်တော်များများဟာ hypertension မှာဆန်းလို့လည်းမရဘူးများသောအားဖြင့်မသုံးဘူး animal study တွေရပဲများသောအားဖြင့်စက်မလုပ်ကြတာများတဲ့ဈေးတစ်ကယ်လို့တော့တိတ်တော်မရှိပါဘူးနော် home blood pressure measurement ကို encourage လုပ်ပြီးပြောတယ် GKD လေးနည်းနည်းရှိတာနဲ့ကိုသူ့ရဲ့outcome ကစိုးတယ် rapidly creatinine က double တက်သွားနိုင်တယ်တချို့ဆိုသူတို့ကများသောအားဖြင့် pregnancy နဲ့ကို HD dialysis လုပ်ရင်းနဲ့ဆက်ပြီးတော့မွေးမြူရတာမျိုးတွေရှိတယ်နော်အဲ့တော့ white coat hypertension ကလည်းများသောအားဖြင့်ဒီတေးုံစေကံရောက်လို့တက်တယ်အိမ်မှာတော့ကောင်းပါတယ်ဆိုတော့ညာလေသူကလည်း gestational diabetes တနေ့တစ်ချိန်မှာတော့ကူးပြောင်းသွားမျိုးရှိနိုင်တဲ့အတွက်နော်ခုန mass hypertension နော်အိမ်မှာတိုင်းနေတော့တက်တယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်စီရောက်ရင်ကြောက်နော်ဆရာမကြီးတို့နဲ့တွေ့လိုက်တော့မှကြောက်သွားတာလည်းရှိတယ် mass hypertension အဲ့လိုမျိုးကြတယ်ကိုယ်နဲ့တွေ့တာနဲ့ကြောက်သွားတယ်ဆိုကိုယ်ပျော်နေတော့ဒုက္ခရောက်အိမ်မှာတက်တယ် white coat hypertension ကိုယ်နဲ့တွေ့တော့မှဆရာတွေ့လိုက်တော့မှတက်သွားတာပဲဆိုပြီးတော့သူကစောင့်တက်သွားတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်တတ်တယ်ဒါတွေအကုန်လုံးကလည်းသူကလည်းသူတော့ပြဿနာလေးရှိတယ်တိတ် study တော့မရှိဘူးဒါပေမဲ့လည်း true gestational hypertension ဖြစ်လာနိုင်တဲ့ဟာတွေလည်းရှိတယ်နော် gestational hypertension target တွေကတော့ဒီလောက်မှာပဲထားပါတယ် pre eclampsia တို့ပေါင်းမှာလည်းဒီတိုင်းကို target ရအောင်တော့ပြန်ချရမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ချိန်မှာလည်းခုန mind တွေ moderate တွေ PE တွေတွားပြီးတော့ခွဲတာတဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကတော့များသောအားဖြင့်frequent monitoring လုပ်တယ်เนาะ pressure လေးကိုတက်နိုင်တော့ရအောင်ချထားပြီပေါ့မမအုပ်စုနဲ့နီးကပ်တိုင်ပင်ပြီးတော့ဆက်လုပ်ရတဲ့အားလေးရှိပါတယ်အဲ့တော့ diagnosis and management ဒါတွေကတော့အကျယ်ကြီးတော့မပြောချင်ပါဘူးခုနကျွန်တော်တင်ပြခဲ့သလိုပဲ PE ကဖြစ်ဘူးလို့ရှင်တော့နောက် subsequent pregnancy မှာဖြစ်ဆန်တဲ့ incidence တွေလည်းရှိပါတယ် gestational hypertension chronic hypertension အဓိကတော့ဒီ major cardiovascular evidence ဖြစ်တဲ့เนาะ cardiovascular mortality ဖြစ်တဲ့ incidence တွေကပိုပြီးတော့များတယ်ပေါ့နော်ဆိုလိုတာဒါရှိလို့ရှိရင်ပိုများတယ်ဆိုတာလေးခေါင်းထဲရောက်သွားဖို့ပါပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရှိလာရင်ဘာတွေလုပ်ကြလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ diastolic pressure 100အောက်เนาะlaboratory test တွေကလည်းကောင်းတယ်ဆိုတော့ဒါတော့ဖြင့် OPD မှာပဲကြည့်ပြီးတော့ဒီတိုင်းပဲ treatment ပေးကြတယ်เนาะ treatment ပေးကြတယ်အကယ်၍မှမရတော့ဘူး160 over severe range hypertension နဲ့ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါတော့ဖြင့်ကျွန်တော်ငယ်တော့lifetipine တန်းကိုဖောက်ထည့်လိုက်တာเนาะအခုကတော့အဲ့ဒါ not recommended ပါတယ်ဒီတိုင်းပဲ already ပဲတိုင်းပြီးလို့ရှိရင်ပြန်ပြီးတော့15မိနစ်လောက်နေပြန်တိုင်း CTG လည်းတိုင်းတာပေါ့เนาะအဲ့မှာ hypertension ရှိသေးတယ်ဆို second dose 10 mg lifetipine เนาะရိုးဟာကိုပြောတာเนาะအဲ့ဒါလေးပြန်တိုက်တယ်ပြီးတော့ပြန်ဆောင်တယ်အဲ့မှာမရတော့ဆိုရင်ကျွန်တော် hydrolysin ကို IV ပေါ့เนาะ IV လေးပြီးတယ် IV မှာ first dose second dose third dose အဲ့အောင်သွားပြီးတော့မှအကယ်၍မရဘူးဆိုတော့မှကျွန်တော်တို့က hydrolysin infusion ပေါ့เนาะဒါကတော့ဒီ AHA ရဲ့ hypertension pregnancy recommendation တွေကိုတင်ပြထားတာပါဒါကိုယ်စေယုံကိုယ်ဟွာနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ policy တိုင်းကိုယ့်ကို adjust လုပ်ပြီးတော့လုပ်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီတိုင်းလုပ်ရမယ်လို့ဆိုလို့เนาะအဲ့တော့ eclampsia ရောက်ပြီဆိုကျွန်တော်အားလုံးသိတယ် magnesium sulfate ထည့်ရတယ်ဟုတ်ပြီเนาะအဓိကတော့ဒါကတော့သူဘိုင်းတဲ့တိုင်းပါပဲပြီးလို့ရှိရင်တော့အမြန်ဆုံးเนาะအပြင် delivery လုပ်မှာပဲဒါရတာပေါ့เนาะဒါတွေကတော့ဒါအားလုံးသိပြီးသားဖြစ်ပါတယ်เนาะကျွန်တော်တို့သုံးနေကြဆေးတွေပေါ့เนาะသုံးနေကြဆေးတို့ American ကတော့သူက Levodopa beta blocker ကိုအရင် recommend လုပ်တယ်အဲ့ရနေစလိုက်တယ်
low dose ဆိုစားတယ် low dose မရလို့ရှိရင်ဟို nifedipine 80ပေါ့နော် readout ကိုပေါင်းတယ် methine dopa ကျွန်တော်တို့ကတော့များသောအားဖြင့် methine dopa နဲ့နော် CCB ကိုပို့သုံးတာအားတန်တယ်လို့ပဲပြီးတော့ဒီသုံးခုပဲလှည့်ပြီးတော့သုံးနေတာပါဒီတဲ့ပိုလည်းမရှိပါဘူးအဲ့မှာလှည့်ပတ်ပြီးတော့သုံးနေကြတဲ့ဟာလေးတော့ရှိတာပါနော်အဲ့တော့ဆိုလိုတာနှစ်ခုကိုအခုဒါ combination therapy low dose ကို combination လုပ်သွားတာတော့ပိုကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ဟာကခုနောက်ပိုင်း hypertension ရဲ့ trend မှာပဲเนาะအဲ့အတိုင်းပဲဆက်ပြီးတော့လုပ်သွားတာပါအဲ့တော့ prevention ကအဓိကအပြင်ကျွန်တော်တို့ကဒီကောင်တဲ့ end organ damage တွေပေါ့เนาะ stroke တို့ acute heart failure တို့ AKI တို့ဒါတွေမဖြစ်စေချင်တာပါပဲเนาะအဲ့တော့ medication adjustment လေးတွေလိုတယ်တော့ဒါလေးတွေတိုးမယ်ရှော့မယ်တော့ lifestyle modification ကလည်းပါရမယ်နော် secondary cause of hypertension လေးတွေကိုလည်းရှာနိုင်တော့ပေါ့နော်ရှာထားဖို့ဒါလေးကိုတင်ပြလို့ရှင်အဓိကဖြင့်ခုန second scenario မှာပါတဲ့ ACI တွေပေါ့နော်ဒါတွေက renal problem တွေဖြစ်နိုင်တယ်နော်ဟိုဒီကလေးမှာသွားပြီးတော့ affect ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါကိုလည်းကျွန်တော်ဟိုသတိထားဖို့လိုတာပေါ့နော်တော့ anti hypertensive therapy ပေးတဲ့အခါမှာလည်းသူ side effect တွေအမျိုးစုံရှိတယ်များသောအားဖြင့်ကလေးကတေးသေးလေးနဲ့အဲ့လိုမျိုးထွက်လာတဲ့ဟာတွေကများတာပေါ့နော်အဲ့တော့ hemodynamics အဲ့တော့ဒီဟာလေးကိုချိန်ဆပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကလုပ်နေရတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ case scenario လေးပြန်သွားလိုက်ရအောင်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒါကတော့အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်တဲ့နံပါတ်1 case ကတော့ pregnancy induced hypertension or gestational hypertension ပေါ့နော်ဒါကသိတာပါတယ်နံပါတ်2 case ကတော့ခုနpre existing hypertension မှာ ACI တောက်နေတာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က ACI တောက်တဲ့inhaler ကိုရက်ပြီးတော့ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့ခုနပြော Rapidolol CCB အဲ့ဒါတစ်ခုနဲ့ပြန်ပြောင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့မှာအဓိက highlight လုပ်ချင်တာတော့များသောအားဖြင့်တော့ဟိုလူနာတွေရောကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟို PG students ဆိုသိပါတယ်သူတို့က cognitive tissue disorder နောက်တော့heart disease တွေဒါလေးတွေဟို reproductive age မှာအရန်ကြီးကြည့်တယ်ကိုက physician site ကနေမှားထားရမှာเนาะ pregnancy ဟိုcontraception ကိစ္စကိုပြောထားရတယ်ကြည့်ယူမယ်ဆိုတော့ကြိုပြီးတော့တိုင်မရဘာလို့ဆိုဒီဆေးတွေကနော်ကျွန်တော် cognitive tissue disorder တဲ့သုံးတဲ့ဆေးတွေဒီမှာပြောတဲ့ ACI ARB first နိ first time မှာကျွန်တော်ပေးထားပြီးသား pregnancy လည်းရောက်ရောသူက12 week မှရောက်လာတာအမှန်12 week ဆိုတော့အမှန်ပြီးပြီ organogenesis နော်ဖြစ်စရာရှိတယ်ဖြစ်ပြီးသွားပြီအဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုလုပ်ဖို့ကနည်းနည်းကြိုပြီးတော့လုပ်ထားတင်တယ်ဆိုတဲ့ idea လေးခေါင်းထဲမှာရှိသွားစေချင်တာပါနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါကတော့ဒီsecond case ကတော့ခုနပြောတဲ့ pregnancy pre existing hypertension မှာဖြစ်တဲ့ဟာတွေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က NLP ကိုပြောင်းရမယ်နော် NLP ပြောင်းခုန beta blocker CCB နော်methine dopa ကျတော့ maternal depression တွေပါဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါလေးတွေကလည်းသတိထားရမယ့်အထဲမှာပါတယ်ပေါ့အဲ့တော့ take home message အနေနဲ့ကနော် pregnancy က high maternal and fetal mortality နော် pregnancy hypertension during pregnancy ကအမေအတွက်လည်းစိတ်ပူရတယ်ကလေးအတွက်လည်းစိတ်ပူရတယ်မမအိုကြီးတို့အလွန်ခေါင်းကိုက်တော့ physician နဲ့အတူခေါင်းကိုက်တော့ယောဂဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာမှာခုနကျွန်တော် guideline တွေ recommendation တွေဆိုတော့ရှိပြီးသားပါတော့တိတ်ပြီးတော့ဟိုထူးခြားအစ်စ်တော့လည်းတိတ်မပေါ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်အခြေအနေရတော့တိတ်ပေါ်တဲ့အထက်မှာလည်းမပါပါဘူးအဲ့တော့ဒါပေမဲ့ဒါလေးတွေကိုဟိုဘယ်လိုလုပ်တာ manage လုပ်တဲ့ဟာလေးတွေကို rough idea လေးရသွားစေချင်တာပါနော်နောက်တော့ဒီဟာတွေကနောက်ပိုင်းမှာဒီ hypertension during pregnancy ဖြစ်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းမှာ CVD risk ကပိုများတယ်နောက်ပိုင်းမှာဆက်ပြီးတော့ကျွန်တော်က monitoring လုပ်ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော် physician site ကလည်းခေါင်းထဲမှာထည့်ထားဖို့နော်လိုပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုတင်ပြရင်လည်းဒီကုန်းချုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ယခုလိုပြည့်ပြည့်စုံစုံပြောကြားပေးပါတော့ဗမောက္ခဒေါက်တာမင်းစောဦးကအထူးပင်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာဆက်လက်၍အစီအစဉ်9အရမိတ်ဆက်စကားပြောကြားပေးပါရန်ပမောက္ခဌာနမှဒေါက်တာတစ်တစ်မြတ်လေးစားစွာပန်ကြားရပါတယ်ရှင်။ဆရာမကြီးဒေါက်တာတစ်တစ်မြတ်မှလည်းအပါစေမတက်ရောက်နိုင်သည့်အတွက် pre-recorded video အားဖွင့်ပြခွင့်ပြုပါရှင်။ Hello, distinguished guests. I hope you all are having a wonderful time at the CME program. Unfortunately, I'm unable to be there in person today. So I sincerely apologize for my absence today. As we all know that hypertensive disorder in pregnancy is a common problem and it remains one of the commonest causes of maternal morbidity and mortality worldwide. In our obstetric practice,
Management of the hypertensive disorder in pregnancy have a lot of the challenges. These challenges stem from the unpredictable nature of the condition, its potential severity, and the need to balance between maternal and fetal well-being. Decision making for optimal timing of the delivery is very challenging to us to minimize the risks to the expected mother and the risks to the unborn baby. Today, we have a great opportunity to engage in meaningful discussions and exchange our knowledge. I would like to thank both speakers for their dedication and for contributing their experience to this CME program. To all the attendees, thank you for your dedication and participation in this CME program for improving maternal outcome. Lastly, a special thank you to the sponsored company for their support. So thank you for understanding to me for my absence and hope you all will enjoy the rest of the CME program. Now it is time for the presentation of the second speaker, and let me introduce the second speaker. She is Professor Tengimia. She is a clinical professor of Department of Obstetrician and Gynecology, University of Medicine Mandalay, and she will talk about the obstetrician's perspective in hypertensive disorder in pregnancy. So we would like to welcome Prof. Tengimia for her presentation. Thank you very much. Good afternoon, everybody. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Today, I would like before I would like to the presentation. I have a great honor to me for participation in the CME program. And first of all, I would like to thanks to the our Miss Chairperson and Professor H and Professor Tengimia for introducing me to participate in the disease CME program. Now I will start my presentation in the obstetrician perspectives on the navigating hypertension in pregnancy for better outcome. I will emphasize the important things in the hypertension in the pregnancy. These are the list of the important things in the hypertension in the pregnancy. And some slides will be overlapped as previously said by the Professor Mizo. I will start the introduction, and then hypertension in pregnancy is the most common medical complication, and that there is one of the leading cause of the maternal and perinatal morbidity globally. It is present as the 7 to 15% of the all gestation, approximately 1/4 of the neonatal and antenatal admission, and also associated with nearly 1
10 of the maternal death in Asia and Africa associated with the hypertensive disorders of pregnancy, including Myanmar. And that is the one of the second most leading cause of the maternal death. And in 1 in 25% present as the severe PE and preeclampsia. I will move to next slide. What are the complications of the hypertension in pregnancy? And there are the maternal risks and fetal risks. And maternal risks, maternal risks are the eclampsia, cerebrovascular accident, acute pulmonary edema, abrasion of placenta, HEP syndrome, and acute renal failure. And for fetal risks, prematurity, intrauterine growth restriction, and IUFD. And these complications can be prevented. And if the complication can be prevented, so the maternal outcomes will be better. What are the long-term impact of the hypertension? It has the twofold increased long-term cardiovascular morbidity and cardiovascular death, approximately double the risk of the ischemic heart disease in the first 12 years, and fourfold increase in the heart failure and cardiomyopathy, and also associated with high risk of developing stroke in compared to the non-hypertensive pregnant women. There are also the increased risk of the long-term kidney outcomes and end-stage kidney disease within 5 to 10 years. So all professionals are aware of the risks, long-term risks of the hypertension in pregnancy. What are the future risks, pregnancy risks? If the woman has the previous history of gestational hypertension, risk of gestational hypertension is 1 in 6 to 1 in 2. And if the patient has the preeclampsia, if the risk of the preeclampsia in the future pregnancy is the 1 in 50 to 1 in 14. If patient has the preeclampsia, it is the risk of gestational hypertension is the future pregnancy in 1 in 8. If the risk of the PE in the future pregnancy is up to 1 in 6. If the patient has the preeclampsia in the previous pregnancy, less than 34 weeks, or if a patient has some complication, is the risk of the PE is increased up to the 1 in 4. How better outcome in hypertension in pregnancy can be obtained? All professionals need to be the diagnosed hypertension definition. Hypertension definition and proteinuria definition is important for all the healthcare professionals. It is the little change in the previous guideline. It is according to the NICE guideline, diagnosis of the hypertension in the pregnancy is the rise of the blood pressure about the more than or equal 140 millimeter mercury systolic blood pressure and diastolic blood pressure more than or equal 90 millimeter mercury in the 2 separate occasion 4 to 6 hours apart. And also assessment of the proteinuria is important because some changes in the new guideline. And previously, the gold standards for the proteinuria is 24-hour urinary collection. It is a 24-hour urinary collection is the some area in there is the inaccurate because the time of the urine collection is difficult in the patient, and also it delay the management of the preeclampsia. So according to the NICE guideline, it's a recommender urine proteinuria test is the use automated reagent strip reading device. If it is the use as the screening of the proteinuria, if the dipstick test is 1+ or more, it's diagnosed as the positive screening for the proteinuria.
It can be used in the secondary care setting and primary care setting. If the proteinuria is 1 plus or more, you need to quantify the proteinuria by the protein creatinine ratio and albumin creatinine ratio. If the protein creatinine ratio is the 30 milligram per millimole and above, it's called the significant proteinuria. And these slides are the overlaid and set by the Professor Mizou. I need to repeat. I need to ask the audience for the again, and then blood pressure measurement. And before examination, before the measurement of the blood pressure, patient should be rested for the few seconds, about the 50 seconds. And position is very important because the physiology of the pregnancy, it is the need to change the blood pressure. So the common position is the sitting at 45-degree angle and the left lateral semi-recurvent position, especially in the liver. Blood pressure cuff is the appropriate size for the arm, and also the validated oscillatory method, such as digital meter. It is the validated BB cuff should be should be placed at the level of the heart. And then for the measurement of the diastolic blood pressure is Coraco phase 5. So the accurate BP measurement is crucial for the classification of the hypertension and initiation of the treatment regardless of the pregnancy status. Now we are going to classification of the hypertension in pregnancy. According to the NICE, classified as the gestational hypertension, preeclampsia, chronic hypertension with supine both preeclampsia, eclampsia. Gestational hypertension is previously called the pregnancy-induced hypertension. It is the new guideline. It's changed to the gestational hypertension. And also chronic hypertension, previously pre-existing hypertension. It's new guideline that is changed with the chronic hypertension. Gestational hypertension. It is the hyperdiagnosed as the hypertension for the first time after 20 weeks of gestation, and it's returned to the normal less than 12 weeks postpartum without proteinuria and diagnosis features of PE. It is the gestational hypertension. It is reclassified depending on the severity of the hypertension. In the new guideline, they're classified as the hypertension and severe hypertension. And then previous guideline, the hypertension classified as the mild, moderate, severe. But recent guideline, it is a hypertension and severe hypertension. It is the only two classification. Because the hypertension included with mild and moderate hypertension, it has the low risk of the cardiovascular the abnormality. And then it is usually it accompanied with a fetal, not accompanied with a fetal growth restriction, and outcome is the normally good. But it has the approximately 20%, 25% of the gestational hypertension come to develop the PE. If the less than 34 weeks PE appear less than 34 weeks, prognosis is poor. So regardless of the classification of the hypertension, need to be the pressure control is the tightly pressure control and fetal growth monitoring and repeated assessment for the development of the PE and maternal complications are very important. This is the slide show the preeclampsia. It is the recent guideline. It is the definition of the diagnosis of the preeclampsia is the change. Previously, preeclampsia diagnosed with the hypertension and proteinuria. And then new guideline, the preeclampsia diagnosed as the
new hypertension presenting after 20 weeks of pregnancy and coexistent of the one or more of the following new onset conditions. There's the one or more new onset condition are 1. Proteinuria, 2. Other maternal organ dysfunction, 3. Uteroplacental dysfunction such as beta growth restriction, abnormal umbilical artery Doppler waveform analysis, and stillbirth. There's a proteinuria. In this new guideline, proteinuria is the not essential for the preeclampsia. 75% of the preeclampsia present with the proteinuria. There is the change of the diagnosis of the preeclampsia. Other maternal organ dysfunction was if there is the renal involvement, it is the risk of the creatinine is the 1.02 milligram or more. If the liver involvement is an elevated liver enzymes up to the over 40 international unit with or without right upper hypochondrial, quadrant or the epigastric abdominal pain, and eclampsia, altered mental status, blindness, stroke and clonus, severe headache, persistent visceral scotoma. If they're involved in the coagulation system, it is the platelets is the reduced below the 150,000 per microliter and DIC and HELP syndrome. So the diagnosis of the PE is very important for the treatment and for the management proper. What is the chronic hypertension? This definition is previously set by the Professor Miso. There is a chronic hypertension. It is a hypertension is in the before the pregnancy. The hypertension present before the pregnancy, and patient has been taking the antihypertensive treatment. And another one is it only diagnosed during the pregnancy before the 20 weeks of the pregnancy. And then third is the persistent rise of the blood pressure less than after 12 weeks of the postpartum. It is associated with the advanced maternal and fetal outcome like the stroke, global rate, and neonatal unit admissions. It has increased 25% increased risk of the superimposed PE. Eclampsia, it is the generalized seizures generally in addition to the preeclampsia criteria. Regardless of the clinical subtype, diagnosis and treatment of hypertension remain the mainstay of the prevention of the immediate maternal complications and permanent cardiovascular injury together with the seizure prevention with the magnesium sulfate. It is the symptoms of the severe preeclampsia. All the health professionals and women, pregnant women should aware these symptoms, and because these are the imminent eclampsia. One is the severe hypertension and proteinuria, mild or moderate hypertension and proteinuria with one or more of the following. And the symptoms of severe preeclampsia, such as severe headache, problems with the vision, and blurring and flashing behind us in front of the eye, severe pain just below the ribs, vomiting, sudden swelling of the face, legs, and hands. And also, these are the signs of the severe preeclampsia. The sustained systolic blood pressure, the 160 or more, new and persistent rise of the creatinine, and other increase of the liver enzyme and lower platelet count, and symptoms, signs of the imminent eclampsia like the ankylosing more than 3 beats, and public edema, and then signs of the impending pulmonary edema, the reduced SpO2 level, and suspected fetal compromise. Before we are going to the management of the preeclampsia, we emphasize on the pathophysiology of the hypertension in the pregnancy. It is the many hypotheses proposed the
pathophysiology of the hypertension in pregnancy. The commonest hypothesis is the insufficient trophoblastic invasion to the maternal spiral arteriole and cause the improper remodeling and then placental hypoperfusion and consequences to the hypoxia and placental ischemia. It initiate to the release of the anti-angiogenic factors like soluble FMLIs, tyrosine kinase 1, and other soluble endocrine. These factors will stimulate the oxidative stress and systemic inflammatory response. So thus the widespread endothelial dysfunction can cause the disease. Another hypothesis is the genetic predisposition. It can be explained in the familial tendencies of the preeclampsia because the woman has the family history of the PE or hypertension in her mother or sister, and then she has the double or risk of the PE and hypertension in pregnancy. Another hypothesis is immunological factors. It explained as in the some case of the assisted reproductive technique increased risk of the hypertension in pregnancy. And then like the ovum donation, other assisted procedure. These are the further alloimmunism to the span or these can cause the abnormal placentation. Another one factor is subclinical maternal cardiovascular dysfunction. It is explained in the congenital. If a woman has the congenital heart disease, can cause the abnormal placentation. These factors, these points cause the uteroplacental hypoperfusion and more increase the oxidative stress and inflammatory response. It can lead to another one is can lead to the altered renal hemodynamics and impaired renal angiotensin signaling. These points all are pointed to the widespread endothelial dysfunction in the multi-organ. So can lead to the hypertension and organ dysfunction such as proteinuria. How can prevent the hypertension in the pregnancy? We cannot prevent all women prevent the hypertension in all women, but and can prevent in the high-risk women. Most of the study propose the prevention of the hypertension in pregnancy, especially the aspirin. The aspirin have been proposed as the therapeutic for the prevention of the PE since the 1980. It is according to the recent guideline, recommend the aspirin to the pregnant woman with one high risk factor for the PE or pregnant woman with more than one moderate risk factor. It is low dose aspirin, reduce the rate of the preeclampsia 12 to 33%. Low dose aspirin also reduce the risk of the preterm labor, risk of small for gestational age, and neonatal death and stillbirth. What are the high-risk factors? These are the high-risk factors: hypertensive disease in the previous pregnancy, chronic kidney disease, autoimmune disease, SLE or antiphospholipid syndrome, and type 1 and type 2 diabetes, and chronic hypertension. And we can give aspirin, low-dose aspirin for the prevention of the PE. Another moderate high-risk factor, fast pregnancy and age 40-year or older, pregnancy interval more than 10 years, body mass index 35 kg per meter square or more at first visit, family history of PE, multi-fetal pregnancy, and assisted reproductive techniques. These more than 2 moderate risk factors, we can prevent the PE whether by giving the low-dose aspirin. There is so many study of the aspirin for the prevention of the preeclampsia. There has the different dosage region. The most best preventive effect at the dosage of 80 to 100 milligram body, and in the current meta-analysis, it has the 33% reduction of the PE.
And then according to the NICE, it's aspirin is recommended 75 milligram to the 150 milligram once daily from the 12 weeks until the birth of the baby. WHO recommend the 75 milligram per day or aspirin before the 20 weeks of the pregnancy to the till birth. And International Society of the Hypertension, Study of Hypertension and US Preventive Service Textbook recommend the low-dose aspirin is 81 milligram per day before 16 weeks of the pregnancy. Another preventive medicine is the oral calcium supplementation. The recent guidelines recommend the oral calcium supplementation 1 gram per day is recommended for the prevention of preeclampsia in women with a low dietary intake of calcium, less than 600 milligram per day. It is result in the significant reduction, 50% of the preeclampsia, with a high effect in those at high risk of women. And with low calcium intake, 64% reduction of the preeclampsia. Non-pharmacological methods can prevent the preeclampsia. It is the current guideline. There is the emphasis for the regular physical activity and exercise. It is the significantly reduce the hypertension disorder, the pregnancy, and gestational diabetes and preeclampsia about the 30 to 40%. This slide shows the do not use the following to the prevent hypertension disorder during the pregnancy: nitroxybutyrenol, progesterone, diabetes, low modulatory heparin. It is do not use for the prevention of hypertension. But recent meta-analysis proposed the progesterone. It is the significantly reduced the prevention of the PE. But NICE guideline, it is progesterone is don't recommend. Other fish oils and other nutrients, it is cannot prevent for the prevention of the PE. So and also they don't recommend salt restriction during pregnancy with preeclampsia, except in the chronic hypertension. How can predict the preeclampsia? For the prediction of the preeclampsia, firstly, identify the metabolic factors, and then blood pressure monitoring, and also the placenta growth factor based test and uterine artery Doppler waveform analysis at 20 to 20 weeks of the pregnancy. It is a Doppler waveform analysis should be used in the case of the high-risk patient. It is significantly predict the development of the PE in the 15 to 30%. And also, triage placenta growth factor based tests were useful in the 20 to 36 plus 6 weeks to predict the preeclampsia. Is the most common test were the soluble film like tyrosine kinase 1 to the placenta growth ratio, and it was the less than 30. It is can be ruled out the preeclampsia in the next weeks. So it test is the reassure the patient and then not need to the re-hospitalize in this case. Another one, if the result is the more than 85 or more, it is more likely to appear the preeclampsia in the next 4 weeks. It's also this patient need to be the monitoring intensively and preferable during their hospitalization. Management of hypertension in pregnancy. Firstly, these topics will cover all the hypertension in pregnancy. Firstly, we'll start the pre-pregnancy advice and counseling. It is preferable to
patient with the chronic hypertension. If the patient has the chronic hypertension, it may be some drugs are taken like the AC inhibitors or ARB, fastly stop the AC and ARB. In the pre-pregnancy clinic, and then it has multidisciplinary team involved is necessary, whether a physician and other other expert in the neonatologist or other expert in the counselor or the other expert of pharmacy. These are multidisciplinary team involvement in the pre-pregnancy clinic is important. And then, to stop the AC inhibitors and ARV before plan to the pregnancy and and change to the other alternative is safe drugs during the pregnancy. And then weight management, advice and exercise encourage. And advise the healthy eating and lowering the amount of the salt in the diet in case of the chronic hypertension. Mean target pressure is the 135 by 85 millimeter mercury. There is a little change to the American China. It is I follow the ICOG or NICE guideline. There is the minimum target pressure is 135 by 85. In the antenatal clinic, and then offer the aspirin for the prevention of the preeclampsia in the high risk or moderate risk cases. And also, uterine Doppler and other placenta growth factor-based testing is in the pregnancy for the prediction of the preeclampsia. And also, during the pregnancy, biochemical and hematological investigation for the monitoring of for the diagnosis and management. And the weekly appointment if the hypertension is poorly controlled, and then advice for the lifestyle and weight management and diet and exercise. Antihypertensive treatment. It is very important for the prevention of the hypertension consequences. And then there is a recommended antihypertensive treatment during the pregnancy. First line is the oral or IV labetalol. And then if it is labetalol is not available, and we can use the IV hydrolysanes. And second line is the oral nifedipine or oral methyl. It is the labetalol is the contraindicated in the asthma and cardiac failure. It is if you give the IV hydrolysane as a preload with the preload administration with the crystallized 5 ml before the given the hydrolysane, because it has the risk of the hypotension in the mother. Oral nifedipine, it is available everywhere. It is the most probably or most professional use the first line prescribe the patient as a first line, but it has the safe in the during the pregnancy, but it has the slow release compound is more preferable. But it is a short-acting sublingual nifedipine is the contraindicated. Another one is oral methyl. It is not other valve drugs, labetalol or nifedipine is not available. We can use the oral methyl. It has the safe, and it has been studied more than 30 years. It is safe during the pregnancy for the fetus and mother. And diuresis is not recommended in the preeclampsia, because in the preeclampsia, right, there is the narrow intravascular volume. So if the diuresis can reduce the plasma volume and consequently to the hypoperfusion of the placenta and fetal growth retardation and fetal death. And so the diuresis is the only role in the acute edema and cardiac failure. There is just brief of the management of hypertension in pregnancy. It is this hypertension, and this second column is the hypertension, include with the mild and moderate gestational hypertension and mild and moderate PE. There's the third column is severe hypertension or severe PE, and then there is the
only hypertension column. It is the patient, if the BP is controlled without clinical effects, without adverse clinical effects, it's regular antenatal care with the antihypertensive drugs. But admit if there are any clinical concerns, you need to admit this patient. And adverse and events can be predicted by the predicted model scores. It is the food peer or the perhaps risk prediction model score that predict the adverse events. That in the severe hypertension column, there are all cases with the severe hypertension or severe hypertension must admit. Any hypertensive treatment, all the case of the hypertension and severe hypertension can offer the pharmacological treatment if the pressure equal more than 140 by 90 millimeter mercury. Some investigation for the laboratory and hematological monitoring need to be done in the antenatal assessment for the progress of the early detection of the progress of deterioration of the hypertension. Target pressure, it is the minimum 135 to 85 or less. It is the maintain this within this pressure. The blood pressure measurement in the case of the hypertension colon every 48 hours or more frequently in the admission. In the severe hypertension or PE, every 50 minutes to 30 minutes interval until the blood pressure less than 160 and 110, 4 times after that 4 times daily. So the severe hypertension, severe preeclampsia, you need to refer to the appropriate critical care setting if the patient is with the serious complication. In severe cases, the multidisciplinary management is very important, and such as anesthesiologist, maternal medicine specialist, and other physician and critical subspecialist is recommended. See, if the patient has a severe PE and then need for the ventilation, it is the care should be there in the critical cares at the level 3 care. And then use of the risk prediction model, choose full peer model and mini peer prep as for the predictors of the adverse maternal outcome. So that by using the risk prediction model, we knew the threshold for the intervention of the threshold for the in utero transport. For acute severe hypertension, there is the first line is the labetalol, IV or IV infusion, and then second is the IV hydrolysin. And some cases, the blood pressure is the severely difficult to control. In case of the acute pulmonary edema, it is the IV nitrosclerosin is the beneficial. It's drug of choice, and short-acting sublingual is contraindicated. This slide show the different types of the antihypertensive drugs and dose and duration. There is IV labetalol, and the IV labetalol onset start in the 5 to 10 minutes, so that the starting dose is the 10 to 20 milligram IV over 2 minutes, and then repeat in the 20 to 30 minutes with the doubling dose. Maximum dose is the 300 milligram. IV hydrolysin, the onset of the action is 10 minutes. So start with the 5 milligram per IV or IM, and then repeat every 20 to 40 minutes with the doubling dose. Maximum dose is 30 milligram. Oral nifedipine, it is the action start the 5 to 10 minutes. It can given 10 to 20 milligram, and repeat if the pressure is uncontrolled, repeat in the 30 minutes. Total maximum is 30 milligram. And the methyl-dopa, it is not included in the table. Methyl-dopa can be used and with the 250 of the 500 milligram TDS or QID. Maximum dose is the 3 gram. What about the anticonvulsant?
the most specific anticonvulsant for the eclampsia is the intravenous magnesium sulfate or IM magnesium sulfate in the setting of the primary care level or community level. It is used as a therapeutic for the treatment of the eclampsia. Sometimes we can use as the preventive measure in case of the features of the severe preeclampsia, like the severe symptoms of the severe headache, blurring the vision, inflammation before the eye, severe pain just below the ribs. These severe symptoms can be given with the IV or IM magnesium sulfate for the prevention of the eclampsia. How to give the magnesium sulfate? IV magnesium sulfate, loading dose of 4 grams should be given intravenously over 5 to 10 minutes, followed by the infusion of 1 gram per hour, maintained for 24 hours. If the patient woman has the eclamptic fit, infusion should be continued for 24 hours after the last fit. Further dose, 2 to 4 grams if the woman present with the next fit, at the repeat 2 to 4 grams given over 5 minutes. And then recurrence of the many fix, it should be concerned about the intracerebral cause that need to be excluded. It is the treatment licensed with the other the multidisciplinary specialists such as anesthesiologists and then some physician to exclude the intracerebral cause of the fits. Phenytoin and diazepam is not recommended in the eclamptic fits. Mode of the birth. Choose of the mode of the birth according to the clinical circumference women preference. It is the cesarean section only for the obstetric indications. The mostly if patient has the pressure control and the vaginal delivery is the preferable for the women, and severe PE, regardless of the gestational age, require the prompt delivery either vaginally or cesarean section. During labor and delivery, continue antihypertension, keeping the systolic blood pressure less than 160 and diastolic is less than 90. Timing of the birth. It is the valid challenge for the health professional. One end for the mother. It is the risk of the pregnancy if the patient has the woman has to take the expected management, and then can lead to the can be severe, lead to the serious consequences of the PE. So the life threatening to the mother. And then another arm in for the fetus. If the patient can deliver early birth, the risk of the extreme prematurity for the baby. So and then pregnancy. If the pregnancy continue surveillance, if the fetus is the risk of the RUGR and risk of the intrauterine fetal death. So this timing of the birth is the challenging. There's two components. Is the one thing is the whether baby has successfully survived in utero or in the nursery, or the whether mother has the tolerant with the continued treatment. Timing of the birth. So there's the timing of the birth. The agreed obstetrician, senior obstetrician, and women. It is the timing of the birth decision involved by the senior obstetrician. What factors were considered, such as the fetal well-being, gestational age, type of the hypertensive disorder. If the patient has the severe eclampsia or they needed any intervention, if the less than 37 weeks, consider the planned early birth. If the planned early birth, offer the antenatal corticosteroid and magnesium sulfate if indicated. If the intervention is needed after 37 weeks, initiate the birth within 24 to 48 hours in severe preeclampsia. For life maturation, if birth considered likely within 27 days in women with preeclampsia, if between the 24 and 34 weeks, give the 2 doses of betamethasone, 12 milligram intramuscularly for 24 hours. If there is some concern for the fetus, it consider giving 2 doses of betamethasone, 12 milligram intramuscularly, 12
24 hours apart in women between 35 to 36 weeks. If the betamethasone is not available, it is alternative safer drugs is an injection dexamethasone. It can be given with 6 milligram 12 hourly for the 4 doses. Threshold for the planned early birth. There is an inability to the control of maternal blood pressure despite the using 3 or more class of antihypertensives. Maternal pulse oximetry less than 90%, progressive deterioration of liver function and renal function, and hemolysis and low platelet count. Symptoms of severe preeclampsia and eclampsia, placenta abrasion, reverse end-diastolic flow in umbilical waveform analysis, and non-reassuring CTG. These points were the threshold for the planned early birth. Intrapartum care is very important because some patient present with the eclampsia during the labor. So the pressure monitoring is the important, and then in the repeat more hourly in the mild to moderate hypertension and continually pressure monitoring in the severe hypertension. Any hepatological and laboratory measurements according to the monitoring of the disease progress, and women with the severe eclampsia, there is the important points, the fluid restriction. It is the limit fluid to maintain the up to the 8 ml per hour, unless there were other ongoing fluid loss. And then after delivery, the patient kept in the high dependency care for the monitoring for about 24 hours. Postnatal investigation and follow-up of women medical review, it is the postnatal period. Because the postpartum eclampsia is the increase in the postpartum period, the 44%, round about between the postnatal 60, it is the high risk time for the disease, postpartum hypertension, and postpartum eclampsia. So the closely monitor in the blood pressure assessment day 2, and then day 3 and day 5, at least daily for the need for the pressure monitoring. And then continue antihypertensive treatment in the postpartum period, and then change to the other drugs. Example, methyltrobol, it is the stop in the day 2 for the risk of the postnatal depression. And then discuss the future pregnancy and lifetime cardiovascular risks during the medical review at 6 to 8 weeks postnatal medical checkup. Postnatal treatment, there is the D treatment, postnatal treatment, great care because the woman has the lactation period. So the some antihypertensives has risk to the baby. So that most of the hypertensive drugs, there is a concentration appear in the breast milk, so that the risk of the baby. So need to be the counsel the women. There's a big benefits and risks of the some drugs that should be discussed. Only the recommend drugs in the use in the postnatal period, labetalol. There is labetalol is in the postpartum period, some the lower concentration in the breast milk. So the risk is the very, very low. And then some studies show that neonatal bradycardia. So explain the patient and monitor the baby about the clinical signs such as drowsiness or the other poor breastfeeding. This is the advice before the charge. And then elaborate, it is the change from the previous antihypertensive treatment, and elaborate, it is used in the pregnancy, and then nifedipine, and then amlodipine and atenolol. Other non-pharmacological treatment, these are previously answered, and there is some restriction in the chronic hypertension, other lifestyle changes, and dietary supplements, and then longer breastfeeding duration. It can prevent the hypertensive disorder of the pregnancy. That is the encourage for the breastfeeding to the women is very important. And education program for the awareness of the cardiovascular risk factor, and then assessment of pressure assessment every 6 to 12 weeks, and cardiovascular screening at least 4 to 6 years. There's
some cases needs the multidisciplinary team approach. This is figure show the follower of for the pregnant mother with the hypertension. After discharge, the person in the followers 6 weeks and 8 to 12 weeks, care by the obstetrician, and obstetrician is only care up to the 6 weeks, and 8 to 12 weeks, the share care obstetrician and general practitioner. The first, after the discharge, monitor the blood pressure and other titrate the antihypertensive medications and breastfeeding. Then another follow at 6 weeks, monitor the blood pressure, BMI and ECG, urine and proteinuria and potassium creatinine is indicator, and continue breastfeeding and lifestyle medication and diet and physical examining activity. At 8 to 12 weeks, this is a continual treatment and then continue treatment. And the 6 month, if the patient needs for the special care, refer to the specialist. And if the patient has the hypertension is still other abnormality in the investigation profile, such as oral glucose tolerance test, lipid profile, and then is refer to the specialist if needed. And the next 12 months, there is the lipid profile. It is for the exclusion rule of the cardiovascular rate, and consider referral for the further management. And then it is patient has the hypertension and preeclampsia. It needs to be followed, continuous follow up to the 1 year. Conclusion. And no treatment today can prevent the preeclampsia in all women. Progressive multi-organ disorder that will inevitably worsen as pregnancy continues. Management focused on recognition of this condition and delivery of the placenta is curative. Early diagnosis and appropriate timely management can prevent maternal and fetal complication to improve better pregnancy outcome. Thank you. These are the references. Jakulo, Pipi Soso, Biota Bibado, Palmoka, Tauta, Tengimia, Tubin, Jesu Dishibaration. Salabi, Sisi Kuneya, Dayaula Dumiama, Tishilu Dimiago, Mimiasin Sisi Preparation. Olaima the se, Dayaula dos, Yasama Yamale, Tilo Dimiago, Olai Sabama the se, Megumia Pipu, Mimian Imation. Online ကနေမှာတော့ question တစ်ခုတော့မေးထားတယ်ပေါ့ Should we give aspirin in all pregnancy with hypertension? Now second question ကလည်းOG အမကြီးတွေကိုရဲ့မေးချင်တာပါတဲ့အခု OG ဝတ်မှာလက်တွေ့သုံးနိုင်တဲ့ oral drugs တွေကိုသိချင်ပါတယ်တဲ့မေးတဲ့လူကတော့ဒေါက်တာရဲထက်စော First question ပေါ့နော် First question ကသူက aspirin ကို all pregnant women ကိုပေးမယ်ဆိုရင် study တွေအရပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကပေါ့နော် significant မဖြစ်ဘူးပေါ့နော် cost benefit လည်းမဖြစ်ဘူးလို့ပြောပါတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့ high risk factor identify အရင်လုပ်ရပါမယ်ဒါကြောင့်ခုနကပြောတဲ့ guideline အရသူက one high risk factor or down more than one moderate risk factor ဆိုရင်တော့ aspirin ပေးပါတယ်နော်ကျန်တဲ့ဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ benefits နဲ့ risk ကိုရှင်းကြည့်လိုက်ရင် benefits ကတိတ်မရှိဘူးလို့ study တွေကပြောပါတယ်နော် now second question ပေါ့နော် second question ကတော့အမတို့ဒီ obstetrics department မှာသုံးနေတာအများဆုံးပေါ့ CWH မှာသုံးနေတာတော့အမတို့က guideline တိုင်းမှာပဲ Lipitor သုံးပါတယ် Nifedipine သုံးပါတယ်နော် sometimes ပေါ့နော် Lipitor နဲ့ခါဒီ pressure control မရရင် hydrogen သုံးပါတယ်နော်ခါဒီရန်ကြရင်တော့မတို့ဒီဘက်က medicine internal medicine နဲ့ physician နဲ့ join ပြီးတော့ခါလီကျတော့ glycerin trinitrate လည်းသုံးပါတယ်တချို့ကြတော့ရှိရင်ခါလီ uncontrolled blood pressure ချလို့မရအောင်ရှိတယ်
resistant hypertension ပေါ့အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ glycerin tridine နဲ့ GTN နဲ့ခါဒီချရတာမျိုးရှိပါတယ်အများဆုံးဒီလိုပဲသုံးပါတယ်เนาะဆေးအားလုံးရှိပါတယ်မီတိုင်းထိုပါတော့ကာဒီယန်မီတိုင်းထိုပါမှာ acute hypertension ကြတော့မီတိုင်းထိုပါက sudden rapid action ကြတော့နှီးတယ်ဒါကြောင့်မလို့မီတိုင်းထိုပါတော့ for the during the pregnancy maintain the blood pressure ပဲသုံးပါတယ်ရလားမသိဘူးเนาะဆရာရဲထက်စောဟုတ်ဘူးဒီမှာ online ကပဲလားအော် online ကပဲเนาะ ချိန်လေးနည်းနည်းတော့overshoot ဖြစ်တော့မှာပေါ့နော်အဲကြတော့ PG student တွေကနေမှဒီ medicine ဘက်ကတယောက် OG ဘက်ကတယောက်တော့မေးစီချင်ပါတယ် medicine က PG တယောက်ထားပါဘလူးကိုမေးချင်တာလေတော့တခါပြောနောက်ကိုယ့်ကို introduce လုပ်ပါ ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကျွန်တော်က medical unit 2က PG1 ဒေါက်တာဖုံးမြတ်ထွန်းပါဟိုကျွန်တော်အမ OG ကိုမေးချင်တာပါခင်ဗျဟိုကအမ OG အခုပြောထားတဲ့ဒီနောက်ဆုံး updated guideline တွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်လေ uric acid test လုပ်ထားတာမတွေ့ဘူးပေါ့နော်ဒီ hyperuricemia အကြောင်းထည့်ပြောသွားလည်းမတွေ့ဘူးခင်ဗျအဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားဘွားဟို OG မှာတော့ဆိုလို့တင်းတော့ကျွန်တော် uric acid test လုပ်တာပါတယ်ဒီ pre-eclampsia မှာ severe PA မှာ uric acid level တက်နေဆိုတာမျိုးပါတယ်ပေါ့နော်အဲ uric acid ကစစ်ဖို့ရောလိုသေးလားတကယ်လို့တက်နေရဆိုလို့ရှိရင်ရော treatment ရောပေးဖို့လိုသေးလားပေါ့နော် hypertension in pregnancy ကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် very wide เนาะတနေ့ကုန်ထိုင်ပြောတောင်ပြီးမှမဟုတ်ဘူးအဲကြောင့်အမချုပ်ပြီးတော့ biochemical testing and blood investigations လို့အမပြောလိုက်တာအဲ့ဒီထဲမှာ uric acid လည်းပါတယ် creatinine ပါတယ် urea ပါတယ် electrolyte ပါတယ် liver function ပါတယ် blood coagulation အတွက် hemogram blood for complete picture ပါတယ် and then နောက်တစ်ခုကကျတော့ coagulation profile နော်အဲ့တော့ uric acid ကလုတ်ပါတယ် uric acid က signs of the သူက increase uric acid solution severity of the hypertension ပေါ့ it is the fetal prognosis မကောင်းပါဘူးเนาะဒါကြောင့် uric acid ဒါကြောင့် serial investigation တွေလုပ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဟို antenatal appointment မှာအမတို့က investigation တွေကိုသူကဒီ chain နဲ့ appointment တိုင်းမှာအမတို့က monitoring the disease progress ကိုဒါကြောင့် investigation တွေလုပ်ပါတယ်အဲ့တော့ခြုံပြီးတော့ပဲအမပြောသွားလိုက်တာနော် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် thank you ပါကိုဒီ student ရောပါတယ်မလားလေးလို့ရတယ်เนาะလေးတွေ ဟုတ်ကျွန်တော်ကတော့ OG department မှာ PG2 ဒေါက်တာတေးစာလွန်ပါဟုတ်ကျွန်တော်မေးချင်တာလေးကတော့အကယ်၍ severe PE patient တွေမှာကျွန်တော်တို့ SP လက်တိုက်ထားတယ်ပေါ့နော် prophylaxis အနေနဲ့ SP လက်75 mg ကိုတိုက်ထားပြီးတော့ patient က more than 34 weeks လောက်မှာ in labor ဝင်သွားတယ်ဆိုရင် intrapartum in labor မှာပေါ့နော် laboring woman အနေနဲ့ SP လက်ကိုတောက်နေရဆိုရင်ရောကျွန်တော်တို့အမေအတွက် side effect တွေရှိနိုင်လားSP လက်တောက်နေရင်းနဲ့ရောသူ့ကို normal labor ပဲဖြစ်ဖြစ် emergency caesar ပဲဖြစ်ဖြစ် design လုပ်မယ်ဆိုရင်ရောpatient အတွက် အနေရှိနိုင်လားရှိမယ်ဆိုရင်ရောကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုကာကွယ်လို့ရမလဲဒါလေးသိချင်ပါတယ်ခင်ဗျ။ သူက SPS ဆိုပြီးတော့မှ study တွေလုပ်လာတာ study အများကြီးရှိတယ် aspire trial လည်းရှိတယ်နောက် aspirin trials တွေလည်းအများကြီးရှိပါတယ်သူကသုံးနေတာနှစ်ကကြာလာပြီနော်ကြာလာပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့သူသုံးတဲ့အခါကျတော့သူကဘာဖြစ်နေရလဲဆိုတော့ dose ပေါ့နော် dose limitation နဲ့အများကြီးစမ်းတယ်အမေအတွက်ကို risk ရှိသလားကလေးအတွက် risk ရှိသလားဆို dose တွေနဲ့ different doses တွေနဲ့စမ်းခဲ့ကြတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့အထူးသဖြင့်ပေါ့သူက anti platelets ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် bleeding tendency များဖြစ်နိုင်သလားပေါ့အမေမှာဆို abrasion တွေပိုဖြစ်သလားပေါ့ PBH တွေပိုဆိုးသလားပေါ့ကလေးမှာဆိုလို့ရှိရင်ရော neonatal bleedings တွေရနိုင်သလားဆိုပြီးတော့ test တွေလုပ်ပါတယ်လုပ်တဲ့အခါမှာ all the studies တွေမှာအားလုံးဟာ safe ဖြစ်တယ်ဆိုတာထွက်ပါတယ်အဲ့တော့ထွက်တဲ့အခါမှာခုနကပြောတဲ့ maximum dose အများကြီး high dose သွားတဲ့သူတွေမှာတော့တချို့ some paper တွေမှာဒီဘာဖြစ်လဲဆိုရင် risk of bleeding တွေရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါပေမဲ့သူက maximum preventive effect ကလည်း80 to 100 milligram ကြားမှာဆိုတာ maximum preventive effect for the PE prevention လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့သူကခုနကပြောတဲ့ SP လဲဆိုဒီကြောင့် till but မွေးရည်တိုက်လို့ရပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူ့ကိုဗာလဲကြိုးပြီးရက်เสียရလည်းမလိုပါဘူး risk ကဘာဖြစ်လဲဆိုမရှိပါဘူးတဲ့ safe ဖြစ်ပါတယ်တဲ့သူကအဲ့လိုပြောတာအဲ့ case တွေပါခုန PBH လည်းမရဘူး claim မှာလည်းသွားပြီးတော့ bleeding မရဘူးပေါ့အဲ့လိုပြောပါတယ်เนาะဒါကြောင့်မလို့ till but လို့ကိုပြောတာပါသူကဘလို့ one day ကြိုရမယ်ဘာရမယ်အဲ့လိုမျိုးမရှိပါဘူးเนาะပေးလို့ရပါတယ်သူတောက်နေပြဿနာမရှိဘူးနော်ကျန်တဲ့ heparin လို့ကျန်တဲ့ anticoagulants တွေလည်းမတူပါဘူး warfarin လို့နော်ဒီနေ့ကတော့ OG ဒေးလားတော့မသိဘူး
question here. What is the maintenance a maximum dose of oral Rapidolol in postpartum period? Postpartum. သူကလေလီဘီတလောလားဟဲ့လားမသိနော်လီဘီတလောက300 milligram ပါပဲသူရဲ့ maximum dose က and then during the pregnancy or postpartum periods ကအတူတူပါပဲသိပြောင်းလဲပါနော်ဟုတ်တယ်ကျမတို့ဒီဟိုမှာတော့လေ guideline ကတော့ကျမတို့ကတော့ follow the ICOG or NICE guideline ကို follow လုပ်တာဆိုတော့လေကျမတို့ကဟိုပါလေဒီလောက်ပဲ maximum အနေနဲ့သုံးပါတယ်ဟုတ်ဟုတ်တယ် American ကပိုများတယ် American လေးနဲ့နည်းနည်း difference လေးရှိတယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ principle ကလေဟိုကျွန်တော် hypertension မှာဟိုအရင်တော့လိုမျိုး maximum dose ဆိုရောက်ပြီးတော့မှတခြား other drug ကို combine လုပ်တဲ့ဟာတက်ကိုအဲ့ဒီ low dose ဒီဘက်က Lepidolol plus နော်အဲ့လိုမျိုးပေါင်းတဲ့ဘက်ကိုတော့ပိုသွားနေတာပါနော်ရိုးရိုးဟို ordinary patient တွေမှာလည်း combination treatment ကိုပဲသွားဖို့နော်အခု guideline နဲ့ single ကိုများသောအားဖြင့်သိမ့်မသုံးတော့တော့ maximum dose ဆိုတဲ့ဟာရိုးသိမ့်ပြီးတော့ခေါင်းထဲမှာမထားနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ target ရောက်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲနော်အဲ့မှာသူက tolerate ဖြစ်တယ် beta blocker contraindication မရှိ beta blocker နဲ့စလိုက်တယ်စပြီးလို့ချင်း channel ထည့်ပေါင်းပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးနဲ့ titrate ဖြည်းဖြည်းချင်းလုပ်ရမယ်အမကြီးပြောသွားတဲ့ non pharmacological management နော်အဲ့ဒါလေးတွေကပိုရေးကြည့်တာဟိုဆေးကြီးပဲအောင်ဖို့မစင်စားနဲ့ maximum dose ကြီးပဲမစင်စားနဲ့သိရှင်းတယ်ကျွန်တော်ဆရာဦးသိပါတင်ပြော maximum dose ကြီးက BNF ဖတ်ပြီးပြီဒါပဲနော်ဟိုចောင်းသားလို့နော်ကျွန်တော်ကခေါင်းကိုတိတ်ပြီးအုံတော့ကိုအရန်အားကိုလို့မရအောင်တော့ဒီ internet ခေတ်ကြီးမှာသူများအစာဖတ်ပြီးလာတာဟောတရားဘာဖြစ်လို့အဲ့လောက်ပဲပေးလဲဆိုကိုကလည်းပြန်ပြောရမှာလေအဲ့တော့ BNF နော် reference ပေါ့နော် whatever it is ပါအဲ့လိုမျိုးလုပ်ဖို့တော့ practice လုပ်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ကအာကုံဆောင်ပြီးတော့အလွတ်ကျက်ပြီးတော့ဒီတိုင်းချရေးတဲ့ဟာလေမလုပ်တော့နော်ဟုတ်ပြီနော် BNF ကအဲ့ထဲမှာထဲတာ BNF သာထုတ်ကြည့်ဘာဖြစ်လဲကိုမမသိတဲ့ဟာအကုန်လုံးလည်းမမှတ်မိနိုင်နော်ဒါပေမဲ့ principle မှတ်မိဖို့လိုတယ်နော် combination ဘက်ကိုသွားနေတယ်တစ်ခုချင်းစီကို maximum တိုးပြီးတော့ maximum ရောက်မှနောက်တစ်ခုရွှေ့တဲ့နော်အဲ့ strategy ကနေပြီးတော့တစ်ခု low dose နောက်တစ်ခုလည်း low dose နှစ်ခုပေါင်းလိုက်ရင် mechanism of action ချင်းမတူတဲ့ different နှစ်ခုကိုပေါင်းပြီးတော့ပေးလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့စင်ပြေဟုတ်ပြီနော်အဲ့ principle ကိုသိထားဖို့ maximum dose ဘယ်လောက်ပေးလို့ရလဲတို့ဘယ်လောက်တို့အဲ့အကြီးတွေကသိကျင်စာအုပ်ဖတ်ထားပဲဟုတ်ပြီနော်အခုကစာအုပ်ဖတ်ကြမလို့ဖုန်းပါတယ်ဖုန်းနဲ့ that's all ကျေးဇူးပါဆရာဦးပပကတော့မထွက်ခင်တော့မေးသွားတော့နော်ဆရာကဲပါအေးနဲ့ငကိုကတခြား beta blocker တွေနဲ့ control ရတော့ဒါကို Lepidolol ကို shift လုပ်ဖြစ်မနေလောက်အောင်အဲ့ဒါတော့တကယ်ဟို academic questions ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်ဟို hypertension in pregnancy ရတယ်ဟိုအမပြောသလိုတနေ့လုံးပြောလဲပြီးမှာတော့မဟုတ်ဘူးเนาะ switch လုပ်ရမလားဆိုတော့ evidence ကဒါဟုတ်ရှိတာပေါ့เนาะဒါပါတော့ atenolol တို့အခုကျွန်တော်ပြော bisoprolol သူ့ရဲ့ကောင်းတဲ့ဟာတွေလည်းရှိတယ်သို့တော်ညာလေ pregnancy တို့ကျွန်တော်ရဲ့ elderly တို့က research တို့ကအလွန်ခက်တာလी elderly တောင်မှလုပ်လို့ရခြင်းရမယ် pregnancy ကဘယ်သူမှမတူရဲ့ပြဿနာအဲ့တော့ research trial ထဲမှာပါဖို့ဆိုမဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ဟိုဒီ observational study တွေနဲ့ပဲเนาะသုံးခဲ့ဘူးတဲ့အထက်မှာ evidence ရှိတယ်နောက်တစ်ခုက animal study ပေါ့เนาะအခု animal study လုပ်တာအောင် animal rights နဲ့တိတ်လွယ်တာမဟုတ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဟိုအရန်ခက်တယ်အဲ့တော့ဟုတ်ဒီ guideline ဆိုတာတော့ guideline ပေါ့သို့တော့ individual ကတော့လေ individual ပေါ့ဟိုဆိုလိုတာကတော့ဟိုတချို့ကဟို guideline ဆိုတာမသိတဲ့လူတွေတွေ့ထားတာ individual ကတော့ကိုယ့်ကိုသိတဲ့လူကကိုယ့်လူနာနဲ့ကိုယ့်ကိုအစဉ်ပြောင်းလုပ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ပြောင်းရမလားဆိုတော့လေ guideline မှာပါတော့ဒါပဲပါတာဟိုမှာအဲ့တော့ဟိုပြောင်းခြင်းတော့ guideline အတိုင်းဆိုတော့ပြောင်းမှာမပြောင်းလို့ရလားဆိုတော့လေမပြောင်းရင်တော့ဟိုကိုကဒီဟာလေးနဲ့အစဉ်ပြေနေတယ်ကိုလူနာရော fetal ရောအမေရောအစဉ်ပြေတယ်ဆိုတော့လေပြီးတာပဲပေါ့နော်ဒါကတော့အဲ့လိုပဲကျွန်တော်ဟိုငွေမသေးတော့မစိုးပေါ့ဘယ်မှာ first and hard rule ဆိုတော့မရှိ Lepidolol ကသူတို့ကတော့ဒီ nice guideline မှာရောတော့ American guideline ရောသူတို့ကဒါနဲ့ပဲစတာပေါ့အဲ့လိုဆိုတော့လေဟို Lepidolol ပေါ့နော် atenolol ကတော့အမကြီးပြော postpartum ကျမှပြန်ပါလာတော့အဲ့လိုမျိုးလေး difference တော့ရှိပါတယ်ဒီကခုနပြောလို့ other people ပြောလို့နော် atenolol other drugs တွေလား during the pregnancy မှာကျတော့သူက risk of the IUGM study တွေစီက evidence based ပေါ့လေ IUGM များရယ် small gestation နဲ့ age များရယ်ဒါကြောင့်မို့လို့သူကchange တော့ stop တော့
ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ fetal risk ရှိတာဆိုပြီအဲ့ဒါနဲ့တွဲနေတဲ့ evidence ရှိတာဖြစ်တဲ့ကြောင့်အဲ့ဒါကိုရရ ဟုတ်တယ်အမကြီးဖြေတာကြာရင်တော့ရက်ရမယ်တဲ့ mass ပဲเนาะတော့ beta blocker ဆိုတာလဲ first generation second generation third generation မျိုးစုံပေါ့เนาะအဲ့မှာ why levodopa ဆိုတော့ evidence အရာပဲเนาะ why levodopa က evidence ကသူကဒီ fetal အတွက်ကိုအနည်းဆုံးဟောဖြစ်စေတဲ့တော့ဒါကြောင့်သူ့ပဲအဓိကထားပြီးသုံးပါเนาะကျေးဇူးများတင်ပါတယ် ဟိုပါပေါ့ဒီအကြီးတွေကပေါ့နော် physician ကြီးတွေဆရာဦးကိုနိုင်တို့မမောင်ဦးတို့ဆရာမမောင်ဦးတို့ဗာများ comment ပြီး ဟိုကတော့ကျွန်တော်တို့ငယ်ငယ်တုန်းကလည်း MSc တက်တုန်းကပေါ့နော် Hypertension နဲ့ PIH နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်များသောအားဖြင့်တော့ PIH ကတော့ OG ကပဲ manage လုပ်သွားတာပဲတဲ့ဒါ OG ကသူတို့ဒါတွေ့ကြုံနေကြသူတို့ manage လုပ်နေကြဘာလို့လဲဆိုတော့ခုနအမတို့ပြောသွားလို့ဆရာတို့ပြောသွားလို့ပဲ patient ကနှစ်ယောက်စာကြည့်ရတာကိုကလေးအတွက်ကောမိအတွက်ကောကြည့်ရတဲ့အတွက်ကလေးအတွက်ကိုမထိခိုက်နိုင်ပဲအမျိုးရွေးတဲ့အခါမှာ beta blocker ဆိုတဲ့အုပ်စုအများကြီးရှိတယ်အများကြီးရှိတဲ့ထဲက levodopa safe ဖြစ်တာကိုရွေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဒါကြောင့်မို့လို့ဒီနေ့ပြောသွားတဲ့ဆရာရောအမတို့ရောကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက hypertension pregnancy မှာ gestational hypertension နဲ့နောက်တစ်ခုက P နဲ့ခွဲသွားတာလေးတွေလေဒါတွေက junior တွေအတွက်ပါ organ involvement ရှိတယ် protein urea ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒါ P ဘက်ကိုရောက်တယ်ဘယ်လိုဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါတွေရှိသေးရင်เนาะ gestational hypertension နေနဲ့ပဲ manage လုပ်လို့ရပါတယ်ပြီးသွားတိုင်းမွေးပြီးလို့ရှိရင်လေသူတို့တွေကတစ်ချိန်မှာတော့ hypertensive patient အနေနဲ့ဖြစ်လာနိုင်တယ်ဆိုတာလေဘုံနဲ့ထားဖို့ဒါလေးပဲပြောချင်ပါတယ် တွေ့တော့ပြောတော့အားလုံးကပြန်ချင်နေအဲဆိုရင်တော့ closing အနေနဲ့ကတော့ဘာမှတော့ပြောစရာမရှိပါဘူး speaker နှစ်ယောက်လုံးကိုလည်း congratulate လုပ်ပါတယ်တော်တော်ကိုပြည့်ပြည့်စုံစုံเนาะအကုန်လုံးဘာမှမေးစရာမရှိလောက်အောင်ပြောသွားတာအင်မတန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲကြတော့ hypertension နဲ့ pregnancy ဆိုတာတော်တော်လေးကို common ဖြစ်တယ်မွေးကန်ဒီအချိန်ကျတော့ OG နဲ့ physician နဲ့တတ်ကြတာပေါ့နော်နင်ကြည့်ငါကြည့်ဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပဲပြောပြောဟိုနောက်ဆုံးတကယ်လူနာကိုကြည့်တဲ့အချိန်ကျတော်တော်ဒုက္ခရောက်တယ်ဘာလို့မကြရင်တော်တော်ကိုဒုက္ခရောက်တာဘာစေးနဲ့မှမကြရင်တော်တော်နောက်ဆုံးကျ OG လက်ထက်အဲ့ဒါမြန်နာမွေးလိုက်ပါတော့ဆိုတာသူကလေးထွက်သွားမှပဲပြီးသွားတော့မှာပေါ့ဇလန်နော်ဘယ်လိုပဲပြောပြောဒါဒီနေ့ session ကအောင်မြင်စွာပြီးဆုံးပါတယ်လို့ပဲအမကြီးညာလိုက်ပါတယ်နော် ဆက်လက်၍အစီအစဉ်9ရာ JDS Company Limited မှာအမတ်တရားလက်ဆောင်ပစ္စည်းများပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာအမတ်တရားလက်ဆောင်ပစ္စည်းပေးရပေးပါရင် Professor ဒေါက်တာမမဦးကလေးစားစွာဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ခင်ဗျာအမတ်တရားလက်ပတ်တရားပန်းစီပေးရပေးပါရဲ့ Professor မမဦးကလေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါရဲ့ရှင်အမတ်တရားပန်းစီလက်ခံရယူပေးပါရဲ့ Professor ခေတ္တအေးရလေးစားစွာဖိတ်ကြားအပ်ပါရဲ့ရှင်ဆက်လက်၍အမတ်တရားပန်းစီလက်ဆောင်ပေးရပေးပါရဲ့ Professor ချစ်သက်အောင်အားလေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါရဲ့ရှင်မတရားပန်းစီလက်ခံရယူပေးပါရဲ့ Professor မင်းစောဦးအားလေးစားစွာပန်ကြားအပ်ပါရဲ့ရှင်ဆက်လက်၍အမတ်တရားလက်ဆောင်ပန်းစီပေးအပ်ပေးပါရဲ့ Professor ခင်မီထွေးအားလေးစားစွာဖိတ်ကြားအပ်ပါရဲ့ရှင်ဆက်လက်၍အမတ်တရားလက်ဆောင်ပန်းစီလက်ခံရယူပေးပါရဲ့ Professor တိန်ကြီးမြအားလေးစားစွာဖိတ်ကြားအပ်ပါရဲ့ရှင်